bir ilerleyen Alexey Kirillevich Vasilyev var. Türkiye yeni programın tutuğunun bir formu taksak alıbırlar. Alexey Vasilyev'in bağlar bu İstivan Galevich idare temeli aksak Allah. Bu lafını söylüyor ama bir edenler. Ya bunu bu toplum. Yarı kita jabun toka. Ya pedagogka kurakka disakka. Bu konkurs bugünden. Mana bu konkursun nominasi butum. Ziti simpati jengga. Isan turabun. Da kulit milna bawon tadi maktal. Так, выбора не хебит. Бихиге билеген музыкальный руководитель быт, а Конечникова Елена Петровна. Пожалуйста. İki gününden kollegalar, итәчләр, беге бары билердик курдук 2013 yılлакка Саха Республикатын бастакы президенты Михаил Ефимович Николаев көләһеннән музыка для всех проект үләтен сагалавта. Бу проект иһинен беге ме улус путугар музыканы салаячылар өйөн бары үләләһә сылжабыт. Мин бастакы проектым 210 огаденете Манна тыһатар териллер надаларын өйдөн уямыт себетсея Татьяна Ивановна Локтох мастер Вячеслав Михайлович Барашковка сакалы тыһатар териллери күпсүрдери бага аягын туртас туягын сиксирдери аян онтон да атын сакалы музыканы инструменттары ылбыппыт. Onu tahanan bu bılırın ona illerasıl bihigi uyamıtıgar bu müzikanne itige kaçtıvalah öyle barargar emiye müzikanne aparatura mikrofon stoykalara onu tahanan oğullar müzikanne instrümenta oyunlarga şumaboy nabor instrumentler ıllanlar Беги уямыт музыкальный итиге долоро качылыла олоро жепин багарабын. Мен бу сүрүн үлем таханан саланна жагурда оголорго коючи пуначки ден саңа проект үлелете хиджабын. Бу беги уямытыгар гендернай ити кирбитигер олаттарга жолуккан кыргыттарга күлүмчәне өрүе белегин Салая хаджабын бу проект бар сүрбе 9 жарыктан хаджар. Onu tahanan kırgıtlarga ebi blok fleytaga anurga jarıktibin. O üleler ber авторда Ирина Каплунова, Ирина Новоскольцева, Ладушке музыкальный ити программалардан туанабын. Оны таханан нуччы композитордарын, онна сака мелодисттарын репертуардардан туанабын. 2015 yılлакка бу музыка для всех проектынан Москваттан Эдуард Борисович Абдуллин профессор келен улахан үдүк тамнак курстары ипыттара онна хыджан барамын келен бу блок флейттаны оголорго үйрөтен барбытым. Onu бастакы сылттан оголор наха көктөктүк бээлери исистериттен багаран туран жарыктанан барбыттара. Эннегинаммын блок флейттага репертуар буламмыт. Бастакы конкурстарга кыттыбытынан барбыппыт. Онна трио блок флейттага кыргыттарым ойноннор, лауреат үрдүк атын ыланнар биһиги салкы жарыктанмыппыт. Онна сылайы төрөппүттер өйөннөр блок флейтта ыланнар биһиги кыргыттарбы салкы билигин даганы жарыктана жабыт. Оннаттан биги онна бу сыллагы үлебит түмүгүден музыкальный атын даганы педагогтар бит бары сыллагы үлебитин түмүктүр улакан 5 жыл тогары бу
улуспутугар, улуспут кинигер турар айылгы театрга концерт оңорон келлибит. Манна оголо төрөппүттер доһуюну ылан барачылар. Оны таһынан мин 6 сылбын улустагы музыканы салаячылар түмсүлерин салаяжабын. Онно биге Илинеңер улустар музыканы салаячыларын кытта бирге үлеләһәммит. Тата улуттан Варвара Николаевна Максимова, мәңе хаңаластан Капиталина Константиновна Семенова проекттарынан музыка собирает друзей ден улақан семинар практикум үппүт бовуллана 2-10 сыллаққа маяға үтілібіта, онтан 2-19 сыллаққа жүріпчі улуға қарбала нәйлегер нүргуын уяңа үтілібіта. Бұл проект «Музыка для всех» проект салқы үлелеріне хеджар. Оны тағынан мен бәйем онна атын музыканы салаячылар дағаны бұл международный тамна арас конгресстарға, конференцияларға кыттабыт, онна бараммыт курстанан келебит. Билеген мен итиннерекпен бағарабын Алясова Сардана блок флейттаға сола ойнуру. Онна барыгытыгар болғамтығы тиін мақтал. Күннен мен атым Зоя Александровна. Мен старшая подготовка группа кружогын үтәлін по бумажное моделирование. Кружогым сылы оғылары объемной моделированияға оларда оғылар кумағынан Кургугун сыла оголору объемный моделированияга олата оголору кумагынан каптачы болбакка объемный гына оголорго үйрөтөбүн. Кургугун задачатынан болар оголору кумагынан арас приемнары үйрөтен, колобро бүк туту, нейкынан туханы, кыптыйнан сатан тутту или бу берилибит пространствага кумагынан бүк тутан тахарарга үйрөтөбүн. Сайыннарарым дене ого илитин bütçene sayılar, ilitin koordinasiyata, onunla karakterer görür, kolon görür, meredir, çoğulların sayınlar. Kini oğulurga, oğulları sılcan oğulları kıtta kepsiden, tıla sava sayılar, oğul onu kıtta kepsiden öğrenir. Onu bilgi, onunla bu kini oğulları sılcan tortistivata, fantaziyata, ömü öraz, ömünen görürge öğrenir. Испытательный өтінен кумағынан аккуратна туттарға, оны үлетін тиғар тирердерге соғы тоқту дағаны оғылары да күтті оңырырға үйерінер. Бұл программа саңа кейдейді, әбетеріне дизната, дейіне оғы олық тетімін қаптаға әрі оңырырға үйерінер. Улахан объемный предметтері, онна улахан састақ оғылар интерегиллер, қолыбыр кинлер кырасыл жаннар оригамынан қаптағай, тезяқтары, тоқтырың обық бұлақтарына білген улахан састақ оғылар бұдан
объемный тоқтары бұдан интерегейтелер. Масыналары, ракеталары ден. Оны бұттан оғылары моңыр бұтлелері бағалар. Моңыр оларар. Тоқтарынан объемный тоғынан кубиктарынан мультик персонажтары оңыратчылар. Конкурска. Онна календарный планын ағысы разделынан барар. Бастығынан бейбіт кумаға туғын историятын кәпсәхіннен дем болар. Онтан сағылан, оригамиттан сағылан барабыт. Бумажный, объемный тоққа. Паперкрафтен оттан бейте бумажный ремесло дем болар. Кеме бейте геометрической фигуралары өлбеғі туттамыт, улахан масынаны, ракетаны оңырыр дейбіт күрдік болар. Зоя Александровна Мактал, бұл бігі әдір специалист бұд, үрдіғі жүйет теманы болан оттан бұл үткі сылынлелер, оның үсі дағыны тағырлақы үлелеға демет бігі кенеға үрдіғар әлбәқті. Онна салғы барабы. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Я Герасимова Розалия Васильевна, тьютор детского сада Турлукчан. Тема моего сегодняшнего сообщения — условия успешной адаптации ребенка раннего возраста к дошкольному образовательному учреждению. И свое выступление я хочу начать с высказывания Масару Ибука, директора Ассоциации раннего развития, автора книги «После 3 уже поздно» и сооснователя корпорации Sony. Цель раннего развития — дать ребенку такое образование, чтобы он имел глубокий ум и здоровое тело, сделать его смышленым и добрым. С поступлением ребенка раннего возраста в дошкольное образовательное учреждение в жизни ребенка и его семьи происходит множество изменений. Другой стиль общения, другие требования к поведению, и много неизвестного, значит опасного, и все эти изменения обрушиваются на ребенка одновременно, создавая для него стрессовую ситуацию, которая без специальной организации может привести к невротическим реакциям, таким как капризы, страхи, отказы от еды, частые болезни, психические регрессии и так далее. Для того, чтобы привыкание малыша к дошкольному учреждению было успешным, нужен комплексный подход к решению проблемы адаптации. Адаптация называется процесс вхождения ребенка в новую среду и привыкания к ее условиям. Для успешной адаптации к условиям учреждения необходимо сформировать у ребенка положительную установку на детский сад, положительное отношение к нему. Это зависит прежде всего от воспитателя, от умения и желания создать атмосферу тепла, доброты, внимания в группе. Общая задача в период адаптации воспитателей и родителей — помочь ребенку по возможности безболезненно войти в жизнь дошкольного учреждения. Этому способствует работа специалистов дошкольного учреждения с родителями. Основные задачи, которые стоят перед воспитателем по работе с родителями детей раннего возраста в период адаптации — это, во-первых, изучение семей детей, изучение семейного опыта воспитания и обучения детей, просвещение родителей в области педагогики и детской психологии, привлечение родителей к активному участию в совместной деятельности. Также заполняется обязательно в период адаптации лист адаптации. Критериями адаптации служат эмоциональное состояние, социальные контакты, хороший сон и аппетит ребенка. И суммарно по всем 4 факторам определяется уровень успешности адаптации. Мы используем, например, диагностику уровня адаптированности ребенка к дошкольному учреждению по Анастасии Остроуховой. Вот по 4 критериям, здесь вы видите на экране. Общий эмоциональный фон, наблюдение за ребенком обязательно. Дальше. Вот обрабатывается эта диагностика.
Ученые всего мира выявили 3 фазы адаптационного стресса. Острая фаза, которая длится в среднем 1 месяц, подострая фаза длится 3-5 месяцев и фаза компенсации, которая характеризуется у детей убыстрением темпа развития, и к концу учебного года дети преодолевают задержку в развитии, указанную выше. В период адаптации игра всегда и в период адаптации особенно для детей важна игра. Да, для создания оптимальных условий, необходимых для полноценного физического и психологического развития, эмоционального и социального благополучия ребенка раннего возраста в детском саду созданы. Эмоционально благоприятная атмосфера. Это, например, игры с песком и водой в центрах вода, песок, игры с пирамидками. Важно одомашнивание группы, введение элементов семейного быта, принесенная из дома любимая игрушка. У некоторых детей, например, бывает одеяльца маленькие с детства, которые не всегда таскают с собой. Это действует на них успокаивающе. Вот, игра у нас состоит из 5 компонентов. Хэппенинг и сенсорные коробки. Хэппенинг от слова happy, счастливый. Ребенок должен чувствовать себя, если не счастливым, то радостным. И это, например, игры с песком, с водой. Все дети любят играть с водой. Ковролинография у нас практикуется. Информационно-коммуникативные игры на развитие речи обязательно. Релаксация, кинезиология и куклотерапия. Вот, например, из хэппининга. Фотографии. Релаксация, кинезиология. Развиваются оба полушария ребенка. Куклотерапия обязательно. Разные виды кукол. Ковролинография. Из фетра делаются. И заключение. Таким образом, для успешной адаптации детей в дошкольном учреждении необходимо правильно организованный прием воспитанников, создание психологически благоприятной атмосферы в группе, организация работы с семьей, обязательно правильная организация, и правильная организация в адаптационный период игровой деятельности, направленной на формирование позитивных эмоциональных контактов ребенок-ребенок и ребенок-взрослый. Так, дальше о нашем опыте расскажет моя коллега, воспитатель младшей группы Коркина Анна Михайловна. Ütüpünün bihige ülebütsürün soruga oğunu kırsahattan etkan öysana sermay güttünen iden üreten sayınlaran çal turuktağ bolalatallargar bastık olugu uğru törüpütterdiğin samağlahan ülelahim bolar. Ol kurduk olaq saydıtın kıtatanya xaman birimir de bilgerip bitti biter üretir sorukları tururan üleliği xamsı sılcabıt. Oğa saas bu kehiyaqa sami jallaq keme. Oğa hayda haygağılatara adaptasyonu sipçiketi kahara Личность быһытынан идиллен тахсарыгар үтәччи уна төрөппүт бир санаага келен үтүө сыһаннаагары боллахтарына үле тахсыылаа үтүө түмүктää буолара саарбаҕа соо. Кэнники кэмҥэ оҕотолланыта тылын сайдыта хойутуура үгүстүк көстөр. Үчүгэйдик саҥарбатоҕох саана бэбиди диксиннэрэ. Оҕо бастакы тылланыта төрөбүт тылана болуктаа. Кини инники сайдытыгар улахан султыла. Манна биллен турар аан бастан төрөппүт оҕотун олох кырытыттан кэпсете үөрэтерэ наадыла. Онтон уһуяҥы кэллэҕинэ итээччилэр биһиги оҕо хайдах тылланарын саҥарар аппарата хайдах сайдарын кетээн көрөбүт, белиэтэнэбит, оҕо тылын сайдытыгар үлэлэһэбит. Сорох оҕо саҥарар аппаратын тутула туу хара кыра таҕыстаах буолар. Тылын үздээчи катыкылгас, үөһэ уоһа хамсаабат, тиистерэ үмэтэх онтон да атын араас бишинэр бар буоллар. Ол эрээри бу кыра итэҕастары оҕону кыттасатаан үчүгэдик сырыктаннакка тыл сайдытын улаханнык мэһиддээбэттэр киниликытта элбахта кепсетер анаан жарыктанар наада. Оҕо тылланаргар тарбахтар быһаччы роллаахтар. Хас бидди тарбах үлетин салайар туһаннаах участоктар тыл органнарын үлетин салаяллар. Уонна ыкса связьтээхтик үлелилер. Оҕо тарбахтарын учиннара төһүнэн сайдаллар да сучунан саҥарар органнарын үлете эмгес буолар. Оҕо балтыраатыттан үгер диэри саҥарар аппарата куолаһа дорхуаннар сатаан этэр уонна киһи саҥатын болбайын кистер жоҕура саамы күскэ сайдар кэме. Оннол оҕорон оҕолор бутугар бэйэ литинэн оҕоллубут сайнара раннулары оҥорбуппут. Ол курдук оҥохтар бытыгар төрпүттерге оҕолору илдьэн киирэн оонньоон көрөн выставка тербиппит. Төрпүттер олус сэҥээрбиттерэ, оҕолор олус астымыттара.
Манна оголор төрпүтерин кытта алтыхан арас жайыңорон сорудактары толорон хомуллар камсыыран юрдарынан ойнан арас материалларынан туттан эттиги ууну кумагы кистини красканы онтан датын арас материаллары ого бээтин багатынан боровалан тыыттаран булкуйттаран бия готун кытта 5-15 минута устата жарыктанан сылаас өйдүхү ситимин олоктан үле олус көгүстәк болбута. Төрөпүттер консультация ылан эби желергер жарыктан сүрдәк 2 түттен көмөлөк болбута. Биһиги үлебитер төрөпүттер илинен орбут сайнарар ойнулара олус тухалаактар үлебитигер гону кытта билдилен бөлелерге астынан туттабыт оголорго букурдук кас билди жарык ооню быгытынан огон тирейинтардан араз геройдары ылжытатан кас билди огого болгомту уран кепсетиннерен сеңээрен кайган соочу сюрприздары оңорон ыттакка ого ордук интерихирген кыттар оонюголус көктөк болар. Оны таханын үксүн тылчан туунан история көмөтүнөн чолкайдык саңарга үйрөтөр үрени ооню курдук ыйтабыт. Бу кемге сүрүм үйрөтет нима үтүгүннери болар. Доргонору чолкайдык саңарга эрчи канны кеме обараска жөрелен оны үтүгүннерен саңарды болар. Колобур тыз көтөр сүйрер кылдар саңаларын үтүттүм. Огол тылын имитерге арас кыра кохонору күннәгы режим устатын тухары күнүн айы катылыбыт, колобур суунок ахы хеннине зарядка оңоротуран, ахы хеннине алгыс этебит. Манны кохону агар огону бередиктирин таханан жогорун доргону арас тибелтага чолкайдык саңара үйренелерге көмөлөктөр. Бу курдук алтыхан ого илтәчи төрөпүт ыкса сибестек үлеләтегенә кырачан адаптациятын чептикетик ахарар. Оны тағынан төрөпүттери кытта үләгә сылын айы арас яһалары ыйтабыт. Ол курдук бу күн пандемия кемгер флетлей ден көмүс күн конкурсын ыйтыппыт. Төрөпүт оготун кытта алтыхаргар анан терибиппит. Флетлей ден ангылы бәй композициятын оңорон картска төһери болар. Иелербит күндү тастыр битен видеосюжеттары илден кемнергер оғылырна тугу жарктаналарын уттан ыппыттара. Мен кен туттум агалар иделерин кысыздатар сыллах видеороликтары агалар бут устан алтабыттарын оғылырга көрдөрбүппүт. Тыл күнгаранан жие кергенин сомоголур сылтан. Киниге күнгаранан жие кергенен осторени пилинери фото конкурсын ыппыппыт. Манна жие кергеттербит олус астынан жие кергеттеринен сомоголухан кыттыбыттарын үйері кепсиллер. Оны таханан оғылорга кенеге выставката жие-жиечен осторияны оролларга оңан көрдөрбүппүт. Төрөпүттергенан бэйбэйлерин кытта билселлерге сомоголоолларгаранан кел олар сергехиек ден уһуямыт Инстаграм сирегер рубрикабыт тақсар. Ол курдук сибекки мағынар ебетигер сылжыбыппыт. Чурапчы мини футбол командатын бир агабыт футбол туһунан кепсәбите. Бу курдук арас тәйнәре сылын айы быланнан огыс айдарын тугар төрөпүттер битнән сомоголхан үлелибит. Кас ытыллыбыт үле баннарга тахарылдан кири холбутугар выставка болан яни хебит. Болгомча тен байгаларын. Мен билген бу уян атын тереттен кытта социальный партнерство кайда килерин онна кайда үлелерин туһунан эһэ кепсияматтан уян бете кайда таганы бетен игер бүген олоран кайда кытын билеш сайдыркага хоогонуттан бары билеби олин уяннар атын социальный тереттен кытта алтыгыта уян материально-технической базата кеңирге үлэхеттерин тахама кыга үддүрүгер кыга береллер. Онна оттон бие оголорбут атын телетте үлэхеттерин кытта алтыганнар, жону кытта будурхулара кеңир, улатар, упутаралар, жону кытта кепсетер, алтыгар жогурдара. Оттон биеге элбах телеттени кытта
партнерское отношение кирембит договор хорисаммыт кинилер кытта кадрытары алтыһабыт оны бу туохтан көрүягын таблицаттан биги бу краеведческий музей улустагы краеведческий музей екытта договор пьесенемеле либит онно мероприятиятын быһытынан биги онно барамыт экскурсияга хыджабыт оголорбутун ижа онно оголорбу бараннар көрөн өссө бу агылар еңи тыллалар онно элбах материалы ин ылан келелеригер колура биха этемесибес болар. Онна улустагы бу Дмитрий Петрович Коркин атынан спортивный музейга экскурсия каяндагына хыллата хыджаллар. Бу боллана именно спортдо онна чөл олого пропагандалыга эме бир улахан туопук болар, сибесте хибит болар. Оннаттан биге сибесте хабит бу чурапчытагы бәбит аттыбытыр олар улусна гимназияны кытта хитимнәхты биләлибит кинелер кытта тәңе форум ытабыт, конференция ытабыт, онны өстө биге ситимнәх совместный образовательный кластер эркин инженерное образование ден улахан проекттахпыт. Бу манна алтыһарбыт ден биге улусна гимназия, техническая гимназия боларын быһытынан кинелерге технической оттан каниска хиддан сайдан турар онтон олихин биге уямыт рана эти робототехниканы килерен беремит денне оглор бут кредактереттен идеталларга ранее преферентация үле барарагар инне эме бир күбүштә үле болар ден этеди. Онна биге өссө бу аттыбытыгар сытар төлөйн хилеген кыттамер шетте хабит договор персемет бу манна спонсорство болар, обмен опытан болар, онаттан инникиптигер төлөйгө үлелен олар кустук уяны кытта бир ситимнактык үлелир булан оңгулары болар өссө үлелит тенен кеңен бири тегемит. Онна улустагы детский библиотеканы кытта олар ыксахибастакты үлелибит договор персен манна бихе олар бут бараннар библиотека жаллар үлехеттербит сыддаллар библиотекардар манна келен тематическая беседдери конкурстары гыталлар ол черчетинен биһиги туаха кинилери бу уямы тигер эмия библиотека теримекпит. Сөп оны бу отон чурупчу тагы государственный физкультурный институту эмия кытта эмия үлехебит оттон онно оттон илечи халачы Татьяна Алексеевна Макарова болар, онтон билген үлели олары проект бут аға сейке сетиме ой ботоген өстети хаңа проект кирен берді. Онна манна бихюлехеттер бит научно-практическая конференция кыттылар, преподготовкаларын баралар, онна инне заочно верененнер бияқа бұлырын түйет үлехет үрді көреға битереннер бәбі тоттыбытуар үлехет болан хыджалар. Етімер сетихибит, сүбәстәқ сетихибит болар. Аны бұлына өтті майнеме біттерен күдік бұл күнтегі чағынай гендерне десады гытта эмех бастақты үлелибит онна бу Анатолий Аркадьевич бурна шоттар келеннер кинилери гытта бара хаджабыт кинилер биха келеллер эме проект эме хурьяппыттын эме багарбыппыт ити булырын оттон булгырынан эме токтан калбыты онна өссө бихи кинилери гытта кинилер хүдде албак педагогический тугдарга хаджаллар олору гытта бу үлебитин эме хитимнәмит кинилери гытта хитимнәмит бу Татарстан, Казахстан дике эмия барар эмия буланнарда атып тонтон онтугай битен быйыл эмия булырын токтан халбыта онон быйыл интигай бит тин халгы тибитчен бәби багалакпыт. Онотон бу бәбит бихит бәбит куагалы денер онна үз образовательный учреждение турар Толукчан гимназия оны технический колледж. Менен бихи биге үлелер бите хүддә үшүгей кинилери кытта бир проект хурьябыт, онна отон бу бир проектынан болар хүддә үшүгей сквер трудовой славы ден бу төлбө олар үлехет жоннору үйетитер сквер халлы бита. Бу баллана бихе олар бутун бу үлехет кийин вастырга онна иделери талан бу отон үлехет кие болаларга хүддә үшүгей туак проект болар, онна булырын үлага кибите булырын күһүн оннотон бу биһиги бидойдулаакпыт өссылларга президентнабыт Егор Афанасьевич Борисовтар келен өйдүттан Егоровтар бу жекерген эме баал олар онан бу жондорун көрөн хүддаан үйрөн көтөн бу манна бу лоллар
beylere bu jonların üyedikleri jonların tugun katıskatın beylere ottoran manna alan beylere uğrallar. Olata bu yolda hüdde halbek öyle barar. Bu tulaloran bu bihebitin bu yetitiğin onunla can turuğun zamanı hüdde halbek siyenler gelen ebelerin hellerin kıtta hıccaların köddefa bihi sılbıtın hippit ebippikken hüddeğin üyerebit. Barta bu bilgin ulağa kilen turar bıllacı ihtimayın bu kravitçeskayı kapsayabitim. Ondan hakalı ohuyan bolar. Bu hıtınan bihi bu silo çörekçi silo togar ülen olarak artçı duhomna kinin kıtta ısı hüvestektik dogardahan lelibit. Mana Nadezhda Mikhailovna Zavalskaya halayat bu artçı jetiger baramı bu bihige oğulorga üst bom tüher mayın Irina Dimitrievna'ya kasabite. Onunla bihige bebitere barar bol batakpıt. Manna bu silo hinaga uhuyanları emi olura 5 sasta 3 sasta oğulların emi ngırabıt. Onuttan bihi ülebitin saniyat bit. Öydür uhuyanlar manna gelenler kolubra 5 sasta oğulların icce gelenler tılda kiri tuğumun tühersen barallar. Söp. Ona bu uhuya main bu korkinne emi kesen harbutun bu ola bu korkin muzeygar. Ona bir hüdda hoşugay bu muzeyden taksijenmiye muzeye bolar manna Alexandrovich Popov gen entuziyast taksijenmis bu otan silo oloktağa hüdda hoşugay kovaktar muzeyda kıhınları ülelir. Ona ola bu baranlar Nayabıga bu bayana eğer baranlarca o kılları baran görün, tüylerin önlerin görün, ile karakterinden görün bizden kelleler ona ikihin bu sas barabıt. Ona bu Alexandrovich bede kıyıga anallah hüdah üçügey puşkalar, samolyotlar, tankta onlar bu tabadonuna baran oğlar belirli oynayan kiren onunla batın belirli ton ililerinden ataklarından tutan körenler hüdda halba biliğini ılan kelleler. Otan bu mayın epipikulu dasakları tutta bilgüleleme bu plaşatka butur hüdda şugay bu betonun kuttan biha masına belakten hüdda hayta kadrita tok ülebil biliğin de varatorar onda bihigi bir sürün emiye altılar kihibit bu smart education Petrova aktivliğine simen onların tutta bolar bu kene biha bu orbata teknika But оборудованиятын малын салын bu kene biha ağalar tangar onlardan bihine dastavka bir kaçıyar. Onlardan bu gibididileri kıtta ıksa hevestakta güleleheller bihe iteşiler bir mana proyektaktar. Onda bu zasilkis bu respublikanskan konkurslarga körülerge cebaratıgar bu bilgi haccanlar ülelenler hüddak elbaq tuğ. Ota üle kamsahın böyle takar genetibet ondan sonra bu balıkatı içinde karıskal fondun tutta emiye doğuvar tühesemet üleles bitbit bu balırın emiye toktan kalbıta bu kinler gelenler lagapiyetta obuzlar oğlar butular gelenler terapitlerge oğlarga attan sübema biyeren ona diagnostika yunturlarım var bittere ondan bilgin bihi kinler kıtta heves bitken online toğu tabıt seminer kurs itallar terapitler biter ona oğlar butular Chatan iti kudog bihiga bu sasyane partner darbutan kita ulene pakainlik tan upo pututan kapsen inen bitamin. Bagpaktawa tingin maktal. Salgı bilgin bihi pedagoglar bıt Потапова Елена Аркадьевна, ona Дишковская Ольга Николаевна, doktorun istihbit. Gününden bilgin bihigi bebit video butun kolbokput bahalasta ekranına.
Әһиәхә көстөрдә. Keler. Aha. Keler. Genel planda kasıntılar biliniz. Биһиги бу көрөн аспыккы курдук биһиги бес хайысханан үлелийбит STEM образованияга ол курдук бу технология, инженерия, искусство, онна математика диен. Биһиги элбэх оборудованиялаахпыт именно бу оҕону математикага, логикага, информатикага, инженерияга, робототехника сайыннара элбэх набордардаахпыт. Ол курдук биһиэхэ элбэх арас лего набордара бааллар. Ону таһынан корейский образовательный эме набордардаахпыт, рабомыштен набордардаахпыт. Салгы мультипликация ден эместем бес көрүңөр кирер үлени билигин Елена Аркадьевна бэйте эми видеонан көргөрөн берия.
Түйкүнүнен вастабыллах ага сейгеси тем кыттылахтара. Мен билигин эхе бәйем үлебер туттар программалар бын көрөр бүтүгер грабын. Corel Draft'ten bu programmandan bilgi kartınkaları oңоробут, logotip oңорокко сөп, арас дипломдары, альбомдары оңорорго туттабыт. Онна bu Adobe Photoshop иккен теңге туттуллалла. Онна bu ити программалар бары анимация оңорорбут вер олус надалактар. Crazy Talk bu каттынаны мимикалатар, саңардар программа. Crazy Talk жанаттанар, оживление картинки. Бу маны бартын бу Adobe Premiere Pro холбан анимациялары, мультиктары оңорон тахары хасеп. Бу программалар барыта бу биһиги олус надалах. Бу биһиги коллегам Зоя Александровна терапевтери кыттоңор бут кукаллардан манны камсанылах мультик оңороллар оголор бәлере кыттыханнар оңоробут. Онна музыкальный руководители кытта арас эме клиптары ити редактор бу барыта ти Adobe Premiere редакторынан оңголлалар. Бу маннык оңордокко оголус хөбүлүллер, онна тон ырыга үңкүгө уйуллалар эркинлерге мие стимуллаак, баглаак болаллар. Бу смуглянка ден клип оңорбуппут. Бу оны мен бу оголор кыттөлелерге туттуллар эмулятор BlueStacks-тен бу бар сайыннарар приложениялары компьютерге хайдах көрдөрөргө, онна бу компьютерге киллерен экранга тахаран колобра оголор кытта теңге үлелек касеп. Бу олус тухалах надалах программалар денетебит, онна бу Learning Apps-тен эме платформа бар. Иренеме оголорга надалах интересный занятиялары ытарга тухалах ити программалары, приложениялары бихи жарыппытыгар күннәге олоқпытыгар нар туттабыт. Бәрі оннаттан бу робототехника, конструирование үлелерин быһыдынан арас конкурстарга кыттабыт, ол курдук республиканскай да тахамнак, российскай да тахамнак конкурстар кыттабыт, онно кыттаргаттан бу пандемия да болан, онна те ырак ин российскайдарга ин нар туунан видеонан бара, оны те холобра бихи группага ин WhatsApp группаан кепсеттакка кыйлактар ин видеолар тиллерин бу агаяк тан бу үлелер битен эме видеога угамын көрдөрөбүн биһиги Smart Voice тен Антон бу приложение конкурстары кыттарга темалары хайдакталаган жер боллахан тон биһиги сахалы эгеннен үлелиби, онна холобра ыйдарынан холобра баянай ыя инден ыйдарынан темалан үлелибит, олихин боллана бу оголор имде болар. Холобра кинилер группага итәче ме бу мунка туһудан кепсир, мунка теллерин веретер, инкемнери төбәһендерин бу конструирование на робототехникага оннук ол мунка тематын ол бара хыджар темаларын кепсете хыджар темаларын ыллаккана оголор ордук интерегилер, онна кинилер чепчекетик ылналлар. Бу видеолар бу бияка республиканскай таханга меслеспик видеолар болаллар. Бу мунка сохармасына ден оңордуктары оголор, олус сөбилен маннык оңой бу. Онна бу темалары таларга хаяндаганы эбехет бар проблематтан таксаханада. Холобура бу улугар улахан элбат стадиялар бу келин ханга тутуллуктара, онна бол бияха хисиддеригер лифрин ден согал олохторугар көрсөр калгаларынан маннык проекттары оңордокко ордук оголорго тиимте, онна такепсиллерге даганы интерегиней болар.
Мин бәйем үлелер проектім бұл бар тулалыр әйгеға тұтар механизмнары оңырағын ден бәйем ұнны проект ақпын. Бу бихияха специалист Михаил Прокопьев семей салайы авторской тамаллайы оанюларын ытартын бағын кепсәбіте болу. Ити проекттан вескәбіте ме бу проект болар. Эти манна дисака жарыктана сахалы жарыктарын бу паркага киллерекка себебиттен бәбит проект бу ян инженер ден конкурска бу эмие бастык эместене ылбыт ролик болар. Бахияка быгатардан көрдөрөбүт. Она бу республикага ытыллыбыт, сотуртаата ытыллыбыт фололол ден күрәккә работодиягар әме оғылар бұд кыттаннар, кыяннар әме республика тахымыгар бәбит үләбіте көрдірәмміт, кыттанмыт, тәнәме опыт ылбыппыт. Оны бу хаятарда проект морга ого эме бурдук онюр хайыр элементтарда күрәктәһи бу проекттан күрәктәһи интериллер болланы килләргә олус интерейне болар дигән әтяктан багарабын. Балкамтага тиһин мактанабыт, оннан туамит ыйтылар ин боллакытна. Баһалыста ыйтын әпетте яқпет. Оны бу неделе сағаланыта улусына күрәктәһи боланаста образование хатон ден, онтон биһиги бу ухуян, онна оскола, начальный класс ушталларын икки ардытыгар команда туроран преемственностька оғону үйретиге, итиге ден образовательный хатон ден үс күннәк марафон келлибит, оннаттан улуу сердүтүнен он хәтті командаттан 2 месте алам боламмыт, тынеме бәбит үйерен оларабыт. Онна бахалыста вопростар бар болақтарына бахалыста етін әппет. Вопрос хоқ болақта. Үте күнінен? Так, дальше семинар бұд салғанар. Бағалыста бігеге коллегалар бұд нюргухон ұғуян қатылы нәхелеге бәйетін үләдін опытыттан кепсияға. Так, слышно, да? Да. Так, добрый день, уважаемая Татьяна Алексеевна, коллеги, участники стажировочной площадки образовательного кластера Агагасайгеситиме. Вас приветствует Центр ребенка детский сад Нюргугун, села Харбала 1, Чурапчинского улуса. Позвольте ознакомить вас с программой нашего выступления. Итак, по первому направлению и второму направлению открытого образовательного пространства, вариативные формы организации открытого образовательного пространства и психолого-педагогическая поддержка детей раннего возраста в открытом образовательном пространстве с деятельностью консультативного пункта вас ознакомят наши коллеги Лукина Анастасия Дмитриевна, Васильева Анна Вячеславовна, Драгунова Наталья Егоровна и Прокопьева Наталья Кенчарична. По психолого-педагогической поддержке ознакомит вас с авторскими пособиями и
сенсорной комнатой Никифорова Ульяна Петровна. По третьему направлению социальное партнерство в открытом образовательном пространстве по теме реализации проекта по совместному воспитанию детей Көмілек Тулалах вас ознакомят Парфенова Татьяна Николаевна и Кривошапкина Мария Васильевна. По четвертому направлению совместная работа с семьями в открытом образовательном пространстве по теме «Детский сад и семья. Единое пространство развития ребенка» выступят Барашкова Дарья Николаевна и Филиппова Анна Тарасовна. И по пятому направлению «Цифровая образовательная среда в открытом образовательном пространстве» вас с логопедическим столом «Алма» ознакомит учитель-логопед Павлова Айталина Николаевна. Так, сейчас приветственное слово предоставляется нашей заведующей Ефремовой Татьяне Николаевне, почетному работнику образования Республики Саха-Якутия. Өтө күнінен қатылтағы Нюргуну хуян 6 сылын белетер Республика бир кыржағас ухуяна болар. 6 сылыстата үгіз карачаннары улатынларын олық кен артыгар көтчек кынып түттем. Арас кемге Республика кен туттарар педагогтара үлелен аспиттарын история умныбат. 1906 сыллаққа кергенли педагогтар Вера Дмитриевна, онна Иван Семенович Васильевтар, қатылын әхелегер кәленлер хүрбе 5 местеләк оға саатын аспиттара. Нюргуун уян 1999 сылттан методист итәчі Елена Николаевна Николаева кыһы олу аналларынан ити онна оғы чалдоровета ден экспериментальный программаға үлелен чуропчулуғыттан бир бастакынан Үөрек министерствотын экспериментальный площадката болары сетиспите. Чололоққа бүттін нәхилегінен правительство гранын ылбыта. Үөрек министерствотын инновационный проекттарын көрүү конкурсуар кыттан әмие гранынан наградыламыта. Оны таханан бу проектынан 2001 сыллаққа Москва корка гытыллыбыт итәчи ой брастыгынан учу оскола 2001 сыл конкурска народтар икедернагы конкурска кыттан лауреат үрдикатын сетиспитем. 2000 сыллаққа итәчи 2000 республиканский конкурска Наталья Кончарчина Прокопьева, 2005 сыллаққа учутал 2005 республиканский конкурска физкультурный инструктор Анна Романовна Сидорова кыйыны сетиспиттерем. Оскола ненағы өріқтәңі реформа дарартурар кәмегер, оғыян үлетігер әлбәқ саңа сүйрәнлер келелдер. Ол күрдік білетен әтебет 2015 сыллаққа федеральный программанан модернизация систем дошкольного образования, выкуп зданий детский сад программанан қатылын хелегер сүйіс местеләк таз детсат тұтылдан үліға келбетем. Коллективка үләхет, онна оғақ сана әбіллән, күн бүгін Нюргуун хуян чуропчулуғығар бір улахан детсат болан үләлі олорор. Билигин коллектив бытыгар, уhuямытыгар 5 бөлігінен 115 оғысылжар, 4-9 үләхет үләлер, ол хеттен педагогический үләхеті сүрбе бір. Коллективка бир Саха Республикатын өрәқтәһенен үтөләг үләхете, 2 Российской Федерация өрәқтәһенен учоттаг үләхеттерә, 6 Саха Республикатын өрәқтәһенен туйгуннара, агыз туйгун категориялар педагогтар үләлеләр. Коллектив саңаттан саңа сайды солымта болар, олоққа келлерер. Сардаңалақ артык, эколята, дошколята, здоровье, питание, здоровье, ребенок, үс мазбитей күре проекторы олоққа келлерен оға сайды тыгар үләлі 2005 сылттан республиканскай арылық устуз общественной системге, 2019 сылттан ЮНЕЦКО ассоциированная школа системигар кандидатынан, эми 2019 сылттан арылық устуз системе инновационный проектка кирен үлелехебет, 2000 сүрбе сылттан первые шаги программаны олыққа келлериге Саха Республикатын Үөрек онна наука министерствотын инновационный площадкатын быгытынан үлели сылжабы. Оғы етеге олыс устук, онна әппетнесте оле болар.
Оғаны кытта быһаччулелер педагогтарга, оны төрөппүттерге, педагогическая наука кандидата Татьяна Алексеевна Макарова салаян үлелетер ахага сейге ситиме олус элбек көмөнү оңорорун белетибит. Инникитин проект кытылаактарыгар өссө түгүл айымняа хүлени багаран туран мин тылы билигин беребин Саха Республикатын өрәгәретін туйгунугар Нюргуһун хуян сүрүнүр итәчтигәр Людмила Егоровна Федоровага волхомтого тиһин мактанабын. Спасибо, Татьяна Николаевна. Так, сейчас очень вкратце разрешите продемонстрировать видеопрезентацию. Онтон күн бүгін үс мас бүтей күрөнөнү оскола минағы састав оғо физическай хадистығаларын сайынлары эсин синин элчии бұрайы ситимили активтілерді. Ол құрдық бұрайы күсіп күдінінча 19 сыл бесі егер бұйтылығы үйері құлектерін жарбан кәдігер бір сонын үйленәлігер едемізді. Үсігінен итилләчілерді Тулалы районған қарыстыр, түрәбі дөтілер таптыр, кемеға таренелер жоғын жан бола ұлаталарға олып ұру бола. Бу кайыска бутыгар экалята, дашкалята бүтүн Россияда агроекке керемет үлелехебит. 2010 сылда экалята молодые защитники природы көрәк республикатағы этабыгар 2 месте, российской этабыгар маңнайки местени улары сетиспеттик. 2016 сылдан оғы уяңа үйері көті кәлерген, үйеріті соғылынан өтенге сылжарыгар бәлемдер сылла осқылын қоға үлелі. 2010 сылда оқыз исүлетін білгіндерін бүтін Россиядағы перспектива конкурсқа күттанды. Лучшая здоровосберегающая среда ДОУ, лучшая программа по адаптации ДОУ, 2 номинацияға кемерген, 100 местені ұлбұқпын. Бұл қоспұт сіртяқтың түрілер үлелі тұраны болғаны. Көрішігі өрәқтәңіне салтаңалақ артын спортивный түн көрілді. Бұл бұңға ғайыры күйде чүләтеш специалисттер бір, оны олақта құчасқой балығалықтары периодтан 3 сағығыр дері ұғияңы сылжыр, оны сылжыға тоғылып тұрып біттерген. 3 салағын амал көңіне айналды. Ол құттың олық сүрек күйде салаға оғы сүйді үйелерге сүбелер анал бәрістер ұйғыланды. Онтан ұйшағын салағы тұлы. 1 сағығыр дері сағыстағы олық тұрып біттерген психолога педагогический көмелер оңалу болу. Етенні алпа еттен береген дері сағыстағы олық Терапевтерин кытта анал коска келеннер оңнян жайттанан бары условиялар терьерни мамалыш кобу терьен үлелетер. Онтон бириттен үлелер берisi астан коколы оны сиңдер терапевтері здоровейка осколан кагылар келеннер сусаки сылжырга белемнелер ара сайынларыла калдылары оңдылар аттах условиялар кытта бисселдер. Бұл проект тұтынан физкультура, оны спорт институтын кытта эксолялы образовательный кластер, ахаға сәйкесі дүние сетевой проектқа керемет республикатағы инновационный площадка стартовын бұқты. Оны дәне первые шаги программаны олыққа түлдерінде экспериментальный площадка атын олар бұқты.
Итки тахача 19 сылтан ЮНЕСКО ассоциированный сколалар сетинегер кандидат бөлүтүнөн керемет ЮНЕСКО үтөр жагалларга көктөктү туттар. Быйылгы вера жолун саатыгар үлектин камнастыгын бактын түмен, шундата үтөлөр республикадагы өсүрүн бастын сада конкурс катышканлык лауреат бүттүк агын оллугу. Бу сетихи бигини элбакка кынакты. Онан үлебит камнаспыт өссө да иннибитигер. Наш детский сад Нюргугун, в переводе от якутского «подснежник», расположен в Аласе с озером под названием Огуру, где каждой весной растут подснежники. И это имеет огромное значение по воспитанию подрастающих якутян. После долгой суровой зимы появляются нежные, хрупкие девочки, смелые, стойкие цветочки, которые приносят всем радость, веру, надежду и любовь. Извините. Күн бүгін ұғыяңа балтара сағыттан сәтті састырылар жері 5 бөлі оны 115 оғысыпты. Оны еттен жүрдуанаға қолықтағы да қағылжалла. Коллектив осай жүрдуан тоғы төләйттәк, онтан сүрбет елі бедебейістері бұл болы. Етеншілік тағана После долгой, холодной, суровой зимы появляются нежные, хрупкие девочки, смелые, стойкие мальчики, цветочки, которые приносят всем радость, веру, надежду и любовь. Нюргугун – это живой организм, новообразование, это пробуждение, возрождение и стремление. Чтобы они украшали нашу землю, надо сохранять, спасать, защищать и оберегать их. Экология. Помогать этому цветку расти. Миссия социума. Нужно беречь корни. Это традиции и обычаи. Поддерживать стебель, основу – это уклад жизнедеятельности. Создавать благоприятные условия этой идеи. Можно осторожно, чтобы не навредить, применять современные технологии, убыстряющие процесс созревания. Это инновационная экспериментальная работа. Лелеять содержание образования надо всем миром, сетевое взаимодействие. И когда цветок расцветет и станет плодоносить, будет польза. И это будет нашим ожидаемым результатом. На сегодняшний день в селе Харбала 1 от 0 до 17 лет проживают 256 детей. Из них дети от 0 до 7 лет 127. Организованных 97, неорганизованных 30 детей. Всего детский сад посещают 15 воспитанников, из них 40 детей из села Чурапча и близлежащих наследников. Функционирует 5 групп с полным пребыванием и 2 группы с круглосуточным пребыванием. Воспитательно-образовательная деятельность ведется под одним общим проектом «Здоровый ребенок в здоровом социуме» по приоритетным направлениям физкультурно-оздоровительное, экологическое воспитание и раннее развитие. Одним из важнейших направлений работы с детьми и дошкольниками, и особенно с детьми раннего возраста, является работа с теми из них, кто не посещает дошкольные образовательные учреждения. В селе в последние годы заметно увеличилась рождаемость детей. Естественно, возникает проблема обеспечения дошкольников детскими садами. В связи с этим, изучив возможности введения вариативных форм дошкольного образования, администрация детского сада пришла к выводу, что в ДОУ имеются все необходимые условия для предоставления дошкольного образования по модели, совмещающей форму консультативного пункта по оказанию психолого-педагогической помощи родителям и центра игровой поддержки ребенка. В помощь родителям детей раннего возраста, не посещающих и посещающих детский сад, на базе детского сада открыт консультативный пункт Сардангалахаптык. Цель консультативного пункта – увеличение охвата детей раннего возраста дошкольным образованием, расширение сферы образовательных и социальных услуг населению. Родители с детьми
раннего возраста и будущие матери получают в 3 направлениях консультацию. Школа будущих матерей «Цветок жизни», психолого-педагогическое сопровождение родителей и детей раннего возраста от 2 месяцев до 1 года «Беби-сенсор» и Центр игровой поддержки ребенка «Первые шаги» для детей от 1 до 3 лет. Далее с деятельностью консультативного пункта и практическим опытом работы вас ознакомят наши коллеги. Итак, я даю слово Лукиной Анастасии Дмитриевне, педагогу-психологу и воспитателю 1 категории. Пожалуйста, Анастасия Дмитриевна. Үтүкүннен бастабыллах стажировка кыттылахтара коллегалар. Мен атым Лукина Анастасия Дмитриевна. Катылтагы нергоһун уяңа итәченен онна психолог педагогунан 2 сылбын үлели сылжабын. Кенегаски ияллар олох сибекките осколаларын салаячта болабын. Биһиги сүрүн сылбыт буалар доробай оҕуну иитен тахары. Келин сыллар көрдөрөллөрүнөн үгүс оҕолар нервно-психической кан өттүнен сайдылара намтата ембелетилер бит. Ол туһуттан биһиги туохтан төрөттенерин үөретен көрөн баран оҕону ия иһигер үөскүөгөттен сайдарга көмөлөһүөххэ диэн бу оскола терилибите. Осколабыт сүрүн сыла буолар төрөппүт сатабылын компетентныһын үрдэти. Дьэ кэргэҥҥэ сыһыны тупсары, оҕо уонна ия сыһыннарын ситимнээһин. Биһиги манна команда болан үлэлибит педагог-психолог, музыкальный руководитель, гигиенист, эби верахтаһын педагогтара, уонна физическая культура инструктора. Бүгүн эһиэхэ кылгастык маннык немалары туттарыбыт релаксациялар, санатал методика маны кэпсиэҕим, музыкотерапия, тренингнар, арт-терапия, уонна сказка-терапия, бу кэнэҕаска иэлэри кытары маннык немалары туттан үлэлибит. Бүгүн эһиэхэ кэпсиэхтин баҕарабын санатал методикатын туһунан. Михаил Львович Лазарев нематын кене этеринен оҕо сүрэҕэ табиэҕыттан киһи буолара бит. Ол иһин олох үөскүөгөттен оҕону сайыннардакка биһиги доробай оҕону ситиһиэххэ сөпөбит. Кини сүрүннүр немата буолар эбит музыка терапия. Мэне ыры хитнерэһэн болбаккара бэйэта хас бирди определенный периодка ырылаах буолар эбит. Бу санатал. Оҕо төрүөн ининэ, оҕо төрөбүтүн кэннэ, оҕо суна хылдьара туох барга барытыгар арас ырыларда. Билигин эһиэхэ кылгастык бир ырыаны хитнерэн ылы. Хайдах буолар эбити. Начиная с этого цикла, вы можете использовать различные музыкальные и шумовые инструменты. Например, песни цикла «Музыка сердца» сопровождаются негромкими ударами по маленькому барабанчику. Бу ырыаны оҕо ийэтэ бэйэтэ хоҕотоҕун ыстан сытан истеригер иген үчүгэй. Трубка үчүгэйдик киирер. Маминого сердца музыку услышь, солнечную дверцу скоро отворишь. Бу ырыгы таата гим беременности ден. Иелербит биһиэхэ бу пандемия нина келе хылдьааччылар кенеҕаска иелербит арт-терапия иелербитин кытта древний коҥор буппут бу оҕо кэтэһэрин туһунан онна билигин эсэ иэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын электронный киниге диэнник. Ой, надо. Онумна. Да, флип программын хоҕобитти. Каябытах мини. Электронный флип программаны кытта бэят
билер жоннор баргытты Филипп программага биһиги иелербитин кытары туох оҥорбуппут Астория ол онно бу слайдка PowerPoint-га оҕотун туһунан ие бэйэтэ кылгас хартыналаах Астория аяр ол онон биһит бу ноутбукка бэйбит Филипп программага киниге курдук оҥорон таһаарабыт. Сыллаага былааммыт. Истибикитер мақтал билеген тылы беребин мен салгы арт-терапия туһунан кепсияга Анна Вячеславовна. Васильева Анна Вячеславовна, педагог дополнительного образования первой категории, арт-терапия для будущих мам. Үтө күнүнен мен бу эпиттерин күндүк дополнительное образование педагогабын. Билигин ахияха мен билигиннерем арт-терапия туһунан. Арт-терапия ия болары сылдьар кэре аҥардарга диэн. Ота бу биллерин курдук бары билебит арт-терапия диэн тугуй. Арт-терапия диэн ия болары сылдьар кэре аҥар бу жиктик эмен эте сиине санаата уларыйар кемен сымнагастык улахан оксуута суох атаарар бир сүрүн нема болар. Сүрүн сылынан ия долгуютун кутталын сырагын сымнатар. Онтон тугу берери бу терапия. Жарыкка келен ия сыннянар, атын иелер кытта кепсетер санаата көтөгүллер. Арт-терапия сүрдэ халбах немаларда хаме бэйтин ихигер, онтон буланы биһи саамы сүрүннэн талбуппуттен мандала терапия ден. Бу боллагана тога мандала ныталлыгыт тир боллахытына мандала бөрүбөттәтәкка төгөрүк ден. Ол курдук биһиги сирбит, күммүт, барата төгөрүктөн турар, онна ия ihe ого бэйте төгөрүккө үөскүүр. Ол ихин буланы бу биһэха олус чугас болар. Көрөргүт курдук бу барта төгөрүккө сылдьар бу хамы сүрүн туга төгөрүгө оюлуубут биһиги. Ол төгөрүк ихигер ия бэйте тугу санаатыгар туох келбитин, тугу долгуярын, тугу санырын оҥорон тахарыхтаах. Мандала буллагана эме бэйтин ихигер сүрдэ халбах немалардаах маны баайан да тахарыкка сөп, кумагынан кутан, бу туох араханай пластиковый маллартан, ураты маны природный материаллартан эме оҥорукка сөп. Оны бугулагана бэйи саамы туттар туохпутунан красканан, онна кистенен оҥорон тахарабыт. Онна буллагана манна бу маны биһиги буллагана туох жанаттыбыт онна манан ия психологическое состояние тем бахары сүрдэ туох интересиней онна буллагана бу маны кылыбыра бээлере жарыкка келлехтерине ат бээлери эме көрдөрөн санааларын үллестен эме сүрдэ туох тухалаах болар. Онна кылгастык буана маннык этиэхпин баарабын. Бу маны бастаан оҥорорга чуумпу сиргэ анаммыт местега олорукканаада онна эти санатаал ырыатын эме кыттыһыннаран музыка терапияны кыттыһыннаран маннык ырылаах ураты маннык атмосфералаах боллагына эме сүрдээх интерихинейдик тахсар диэн. Оннотон болкомтаҕа тиһин баһы баларын. Так, второе направление консультативного пункта психолого-педагогическое сопровождение родителей с детьми от 2 месяцев до 1 года, бэби-сенсор.
практический опыт покажут вам воспитатели Драгунова Наталья Егоровна и Прокопьева Наталья Кенчершна. Пожалуйста, Наталья Егоровна. Драгунова Наталья Егоровна, воспитатель высшей категории, отличник образования Республики Саха-Якутия. Руководитель беби-сенсора. Үтүө күнүнен стажировочный площадка кыттылаахтара. Сардаңалаах артык консультативный пун ихинен беби сенсор кайыскабытыгар 2 ыйыттан 1 сааһыгардылы оголоох төрөппүттери оголору кытта үлэлэһэбит. Үлэбит сыала 2 ыйыттан 1 сааһыгардылы оголоох төрөппүттерге оҕону иитиге сайыннарыга көмөнү оҥоруу төрөппүтү үөрэхтээһин. Соруктарбытынан төрөппүт оҕону диэкэргэҥҥэ иитиитигэр уһуяаны кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиирин ситиһии. Уһуяан өттүттэн психологической, педагогической көмөнү оҥоруу. Төрөппүт оҕотун кытта тэн сыһаннаах болуутун ситиһии. Уһуяаммытыгар мамалыыш диэн бииригер дылы саастаах оҕолорго анал хос териллэн үлэлиир. Быйылгы үөрэ дьылыгар 2 ыйыттан 1 сааһыгардылы нэһилиэкке 9 оҕо баар. Оҕолор ыйга китэ иэлэрин кытта эбетэр аҕаларынан кэлэн специалисттары кытта былаан быһытынан жарыктанан бараллар. Маны таһынан билиҥҥи бириэмээҕэ онлайн жарыктар консультациялар ытыллаллар. Хас биирди оҕобутугар дневник, анал дневник толоруллар, манна оҕо сайдыыта тугу ситиспите толоруллар. Сүрүннэн практика көрдөрөрүнэн төрөппүттер оҕолорун сэтте агыс ыйдарыттан аҕалаллар. Оҕолору кытта үлэбит көрүмнэрэ, специалисттар консультациялара, оҕолору кытта билдиэлэн жарыктар, оонньуу жарыктар, музыкальный оонньуулар, оонньуу массаж, музыка терапия, сказка терапия көрүңнэрин туһанабыт. Бу хайысхаға үлэлэһэр хас билди педагог кыра саастаах оҕоҕо сааһыгар сөп түбэһэр дидактической камсанылаах оонньуулар картотекаларын, кыра саастаах оҕо аһылыгын рецепттарын, оҕону уоскутар кылгас хоһон хомуруннуктарын таҥан оҥордулар. Билиҥҥи кэмирдебиринэн үлэбитин онлайн нөҥү тэриэбит. Ханнык бағарар төрөппүт болохко бағарар баға санаата оҕото доруобай чэгиэн өйдөөх санаалаах бары өттүнэн сайдыылаах болуон. Доруобай оҕону иитерге үөрэтерге чэпчэки. Күннэте оҕону кытта туханар нималарбыттан бииринэн оонньуу массаас буолар. Бүгүн эһиэхэ оонньуу таарыйа чэрдигириэх диэн үлэбин кылгастык билиһиннэриэн. Оонньуу массаас эрчиллилэрэ оҕо ис туругун тупсараллар, өйгө тутар толкуйдуур, жоҕура сайдар былчын күүрүүтүн уһулар, тарбах төбөтүн имити нербинэ системени уоскутар. Эрчиллилэри хаһан бағарар, бэйэҕэ табыгастаах бириэмэҥэ оҥоруохха сөп, оҕо хоһоону тэҥҥэ этэн саҥата сайдар. Оҕо кыра эрдэҕиттэн барыны бары тутан хабаан, сыттаан, амсаян, боруобалан көрөр жоҕура ордук сайдыбыт буолар. Ол иһин оонньуу массаж кыра оҕоҕо төрөппүтүүн иитээччитин кытта оҥороругор ордук чугас. Бу үлэм сыалынан оонньуу массаж нөҥүө кыра саастаах оҕо дорубиятын бөҕөргөтүү. Соруктарбынан буолар оҕону кырардааттан бэйэтин дорубиятын көрүнэргэ үөрэти, хоһоон, музыка нөҥүө саҥатын, истер жоҕорун сайыннары, эти хааны эрчийи. Оонньуу массаж тухата. Оҕо тарбаҕын кыра былчыҥнарын сайыннарар, хаан эргиирин тупсарар. Оҕо ис туругун уоскутар, сөпкө тыынарга көмөлөһөр. Түмсүүлээх болууга, тулуурдаах, бэйэ-бэйэҕэ харыстабыллаах сыһыаҥҥа иитэр. Музыканы истэн, хоһоону тэҥҥэ этэн, оҕо тыла өйгө тутар жоҕура сайдар.
Туттар немаларым, тарıyı, tarbağынан, iliğinen, soturuğundan tarıyı, ton suyu, imeriyi, tahını, babuta tutu. Тугу туһаныахха сөбүй, айылға материала, шишкалар, эрьяхалар, горох, фасоль, камыскалар, тиз суунар суокка, баттах тарағын туттуохха сөп, массастыр мәчиктер, арас прищепкалар, алта кырыылаах карандастар, бырағылар материал, дияға надалаах бырағылар материалы каппахтар, бүппүт фломастер, мотуок, бөдөң оғуруолар, тимехтер. Күтүллер түмүге оҕо системалаахтык массааһы оҥордоҕуна доробията бөҕөргүө, бээтин доробиятыгар кыра эрдэҕиттэн кыһалла үөрэние. Оонньуун өҥүө саҥарар саҥата, истер дьоҕура сайдыа, төрөппүт оҕотун кытта алтыһар бигиэмэтэ элбиэ. Билигин аҕаях массаас холобурдарын көддөрүөм. Сиэл мээчик. Маны холобура кыра коһоон этэтэ. Мээчик сыырга тағыста, сыннянан ылла кыратык, өссө оонньон бағарда аллара төкүнүйдэ. Кыра-гоҕо маны көрдөрө ааҕан тэҥҥэ оҥотторуллар. Прищепканы туһанан маннык куоска колобура мин бу оҥордум онна били наһа ыга тутар прищепка буолбат манна колко хоостук тутар прищепканын оҕону кытта тэҥҥэ куоска оҕота кыра олус күскэ ытырар кини бу тарбах диэн билбэт кутуях дии саныыр диэн маннык оонньу оҕо тарбаҕын төбөтүн прищепканан бобута тутуллар. Массаастыр мээчигин туһанабын бу мээчиг борустой буолбатаах, бу мээчиг хатыылаах, илиибитигэр ылабыт, ытыспытыгар эргитэбит. Маннык оонньу массаас ньыматынан оҕолорбутун кытта жарыктанын болгомтоҕо тиһин баһыыбаларын. Спасибо, Наталья Егоровна. Так, далее. Прокопьева Наталья Кончарична, воспитатель высшей категории, отличник системы образования Республики Саха-Якутия. Чайке, игровой массаж для малышей. Извините, жестовый язык для малышей чайке. Үтү күнүнен чайке диэн оҕо тылынан кыра оҕо тылын сайыннары эрде саҥарда үөрети ниматын туһунан үлэбин билиһиннери. Үлэм сыылынан буолар оҕо тылын туттан кыра оҕону кыра сааһыттан саҥарда үөрети. Көннөрү кэпсэтэр тылтан ураты оҕо тыла диэн баар. Оннук тыл аандай домуктаргар барытыгар бар, чинчиер жон оҕо тыла түн былыр үөскэбит диэн таайаллар. Үгүстер бу тылы киһи бастакы тыла диэн ааттыллар диэн Суруяр Лазар Андреевич Афанасьев терис оппа диэн кинигетигер. Көннөрү кэпсэтэр тылтан ураты оҕо тыла диэн бар. Оннук тыл аандай домуктаргар барты, улахан жон кэпсетеллерин таһанан өссө саҥаралларыгар илилеринэн, камсанан сирейдерин мимикалаан сүрдээх элбэх информацияны терделлер. Онтон сатаан саҥарбат кыра оҕону киһини кыттасаамай кэпсетер туттар нимата илиитинэн тарбаҕанан камсанан үтүктөн көрдөрөрө сүрдээх улахан суолталаах. Илиинен камсанан сирэйэр аастаан туттан көрдөрүү уонна саҥаны кыччатаан улаатыннаран аастаан саҥары бу кыра оҕоҕо төрөөбүт тылын билэригэр төрөппүтүн кытта бодурхуутугар сүрүн нима буолар. Бу нөҥүө оҕо бэйэтин баҕатын тугу эмэ көрдүүрүүн сыһыанын биллэрэр туохтан эмит аккаастанарын холобур төбөтүн илгистэн хараҕан быһа симэн эбэтэр илиитинен камсанан биллэриэнсэп. Оҕо тыла өссө биир улахан суолтата оҕону иитэрген аллаах.
Былыргылар оҕо төрүөгүттен ыла үчүгэйии куһаҕанар аарарга үөрэнияхтаах диэнэтэллэре же ити үөретииге оҕо тыла төрүөт буолар. Холобур, чыычый диэн тыл серен кутталлаах диэн суолталаах. Бу тылы үксүн тай диэн тыл кэнниттен үөретэллэр маҥнайтай диэн оҕону итииттен серенер буолбутун кэннэ тай чыычый диэн икки тылы холбоон тутталлар. Онон чыычый диэн эмиэ тай курдук серен ыарытаннары диэн суолталалар. Чыычый диэн тыл серенерге үөретер. Оҕону саҥарда үөретерге манныктары тутуорга сүбэлиибит, бастакынан оҕо кыйан саҥарбат, онон судургу торхоонноох тылтан саҕалаан саҥарда үөретиэххэ, ону тэҥэ илиинэн хамсанан көрдөрүөххө сөп. Иккиһинэн улахан киһи оҕону кытта өйдөһөргө кини таһымыгар түһүөхтээх, оҕо кыайар тылынан саҥарыахтаах. Оҕоҕо саҥара илиинэн хамсанан көрдөрөҕүн, бастаан оҕон хамсаныыны үтүктэр, онтон бидде тылы түктэн хатылыыр. Холобур мэ диэн тыл. Мэ диэн ыл диэн суолталаах тыл. Мэ дии оҕоҕо тугаммы туунаган. Оҕо элбэх тылы саҥарар буоллаҕына бэйэтэ өйдүүр буолар, кини бу тылы саҥардаҕына кинини түргэнник өйдүүллэр диэн. Онтон келин тылын саппаһа сайдан истэҕинаайы борстой этиилери оҥорор буоллаҕына илиитинэн тарбаҕынан сирэйинэн көрдөрөрө аҕайаан иһэр. Онон маннык көрдөрөн саҥарарга үөрэнэн хаалан оҕобут саҥарыа суоҕа диэн хойутаан тылланы диэн өйдөбүл суох болуохтаах. Оҕо тыла мээнэ айыллыбатаҕа биллэр. Бу тылы төһө толору туһаныллар да, оҕону иитии төрдөө соччонон үчүгэйдик олохсуйон сөп. Оттон сите туһаммат боллакка оҕону иитии төрдөө эмиэ ситетте суох болуо. Бу нимат саамай сүрүн орулунан буолар төрөппүт, уонна оҕо өйдөһүүлэрэ, оҕо эрдэ тылланыытын тэҥэ тарбах былчыҥнарын сайдыыта, оччотугар мэйиитин үлэтэ, толкуйун сайдыыта түргээтиир, оҕо өйгө тутар дьоҕура сайдар. Илиинэн тарбаҕынан хамсанан, оҕо тылын туттан кыра оҕону түргэнник саардыакка сөп эбит. Онон оҕолорбутугар болгомтолоох булуҕун. Бэйэ-бэйэни өйдөһүүттэн ордук, бэйэ санаатын, иэйиитин тиэрдэр кыып баарыттан ордук, туох баар болой. Болгомтоҕо тиһин ыһыбалар. По психолого-педагогической поддержке детей раннего возраста в открытом образовательном пространстве со своим опытом работы поделится Никифорова Ульяна Петровна, воспитатель и тьютор высшей категории, почетный работник воспитания и просвещения Российской Федерации по теме «Центр игровой поддержки детей раннего возраста. Первые шаги». Үтүө күнүнэн үөрэ көлэһэттерин бүйүҥү тэрэһин кыттыылахтара. Биһиги уйамытыр икки тыһынча Биһиги уйамытыр икки тыһынча 16 сылтан оҕо уһуяаҥа үөрэ көтөкэлэригэр ыарыыта суоҕалынан этэҥҥэ сылдьары бэлэмниир сыллаах уоскулун коһо үлэлиир. Бу үлэ сылланан буолар оҕо адаптациятын сепчегетик аһарыҥарыар сөптөөх условияны тэрии оонньуу көмүтүнэн оҕо доруйутун бөҕөргөтүү. Адаптация диэн оҕо организма биһи условиятар сөптүбэһиитэ болар. Ол эбэтэр оҕо адаптациятын хайдах аһарыҥартан доруйута улахан тутулуктаах. Өр сыллаах үлэм опутугар ологуран условиях реализации ФУГОС дошкольно-образовательного учреждения ден учебной методической условия бешайка тахсыта. Манна научной руководитель университета Новгородова Антонина Иннокентьевна, кандидат педагогических наук, доцент кафедры ИРУ ИПК, он и тене Якутской город Кетскил Ухуянын и Тячите Захарова Сардана Егоровна. Бу пособие 4 частын турар. Бастакы чаха введение. Манна адаптация туһунан санааларбыт киирдилэр. Икки шаһынан киирде программа «Здоровый ребенок». Бу балтаратыттан 3 саһагарлы диэри аналлаах. Ону тэҥэ модел программы «Здоровый ребенок». Бу моделга 6 көрүң оонньуу киирэр. Бастакытынан киирде коммуникативные игры.
Бу ооннуга оҕо бэйэбэйэтин кытта бодоругар, иитээччини кытта алтыһарыгар көмөлөөх оонньуулар киирэллэр. Холобура игры забавы, игры хороводы, подвижные игры, ону тэҥҥэ сөпкө тыыныга оонньуулар. Иккис көрүн оонньуутунан киирэр игры на освоение окружающей среды. Манна оҕолор группаларын билселлер, ханна туох баарын билеллер, бэйэ-бэйэлэри чугас болаллар. Манна киирэллер игры путешествия, игры с предметами, подвижно-ролевые игры. Бу оонньуга таһырдьа сибиэһэ салгыңҥа оонньоон эттерэ хааннара чэпдигерэр. Үһүс көрүн оонньуутунан киирэр совместные игры с родителями. Оҕо уһуяаҥа киирэн үөрэниитигэр сүрүн ороолу төрөппүт ылар. Манна араас оонньуулар киирэллэр, сөпкө тыыныгга, мелкой моториката сайдарыгар, массажты, куттаммат болууга оонньуулар киирэллэр. Холобура тарбахчааннар туу кэпсииллэр, үөрүү конуута оонньуурдуун сэһэргэһэбит, уонна да атыттар. Төдүс көрүн оонньуунан киирэр игры с прищепками. Бу оонньуга оҕо тарбаҕа, илиитэ, тутан хабан көрөр сатабылла, саҥата толкуйдуур көрөр истер жоҕура, бастакы сагалааһыҥҥа пособиялар ойута суох ыраас буолаллар ирденер. Прищепканы сатаан аһарга, сабарга үөретиллэр. Ол кэнниттэн араас ойуйдаах пособиялар биэриэххэ сөп. Оҕолор араас үгүнээх прищепканын ойуга тиибэт чаастарын оҥороллор. Оонньу ис коһооно иитээчиттэн тутулуктаах. Ону тэҥҥэ илиинэн сурукка бэлэмнэһиҥҥэ олустуһалаах. Бэһис көрүн оонньунан киирдэ игры с водой. Бу оонню оҕо этин сиинин чэлдигиддэр уоскутар күннээҕи истирэйин суох оҥорор. Уунан оонньоохунньумата оҕо өппиэтнэстээх, сыылын ситиһэр, бэрэдэктээх улаатарыр көмөлөһөр. Холобура кутабыт, тоҕобут тэҥниибит, тимирэр тимирбэт предметтар, күөлбүт балыктара, уунан оонньубут уонна да атыттар. Алтыс көрүн оонньунан киирэр сказка тирития. Улахан киһи оҕону кытта биир уосай тылбуларыгар остория сүрдээх көмөлөөх. Араас ис коһорноох осториялар оҕону үчүгэйгэ кэрэҕэ иитэллэр. Толкуйдуур өйүгөр оҥорон көрөр жоҕорун сайыннараллар. Холобура манна элбэх осториялар киирэллэр үсэһэ, теремуох, кыһыл бэргэһэчээн уонна да тыттар. Пособиэбит үһүс шааһынан киирэр работа воспитателя. Манна иитээччигэ сыллааҕы календарный былаан, диагностикалар, индивидуальный карталар киирдилэр. Төрдүс шааһынан киирдэ работа с родителями. Төрөппүтү кытта үлэ балаана, анкетированиялар, муньяхтар, ханнык темаға ыытыллаллара, уголок родителя, консультациялар, беседалар киирдилэр. 2019 сылга пособие 2 шааһа сенсорная комната здоровейка Оскулан, как здоровье сберегающая среда ден пособие бэчээккэ таҕыста. Бу пособие 4 частан турар. Бастакы чааһынан киирдэ создание здоровья сберегающей сенсорной комнаты ен. Манна киирдэ история возникновения сенсорной комнаты, роль здоровья сберегающей среды сенсорной комнаты и сенсорная комната как здоровье сберегающая среда. 2 шааһынан киирдэ практические советы и рекомендации. Что нужно знать при создании сенсорной комнаты, паспортизация сенсорной комнаты, назначение и виды оборудования. Үһүс шааһынан киирдэ различные зоны здоровья сберегающей сенсорной комнаты. Практические рекомендации по применению здоровья сберегающих игр на занятиях в зоне «Звездный мир», «Подводный мир», «Сказочный мир». Колурдан эттэкка бу қаллан куяргар ағыс планета барын, сулустары, галактикалар умаялларын, манна оғылар түңгі қалланы көрін оскуяллар, үйереллер, астыналлар, көрі дистер тутар хабар жоғырдары сайдар. 2 зона бұтынан кирер подводный мир. Манна мора олықтақтырун, үйінәйлерін кытта білселлер, оға мелкай моториката, сенсориката, толкуйдур жоғыра сайдар. Бу арыта илинен оңолуктар. Колора бу балыктар фиетер материалынан оңолуктар. Оғолар көңіл ылан тураллар, сывырлар. Үхі зонабытынан болар сказочный мир. Барыта сайыңы көстү, оғону уоскутар аналла, толкуйдур, көрөр истер жоғырын сайыннары, тыл сыппағын байыдар. Бу магнитный доска оғолар остория геройдарын бәйлері ууран кірсилері көмөлөөх. Пособиебит 4 шааһынан киирдэ организация здоровья сберегающей среды на занятиях сенсорной комнаты Оскулан. Занятия с применением авторских игрушек Никифоровой Ульяны Петровны. Манна киирдэ авторской ооньюрдар хайда оңоллуута тухата киирдилер.
Бастыкынан манна кидде Световой яшик песку. Бу ойну оғыну сайыннарар, оғы олу сүйерер, астынар, доғуер. Қолвары манна следы, найди отличие, что пропало, письмо ден ойнулар кириллер. Бу қолвара улахан онна подготовка беле оғыларугар, илини сурукка белемнәне хүрдә ачугай, қолвардан манна хордақтары бейрек қағып, адырхан белейтін сурьен көддөр, қанны қағас тұрқанлары біләғын сурьен көддөр, или геминске фигуралары оңықтыруққа ұрыйдатын көрдіқ қағып, оны геминске фигура көмөтінен жиған ұрыйда. Инник төхі бағарар кейі туытылерін сөп хордақтары. Икки соғынебіт забавные прищевки, маған эппедім күрдік, манна көріғыт бұл оғылар қолыбыра манна итәчи исқахада итәчтен тутулта холовраче маннык ден киллери кахып бу ёжиктар мама ёжик оголарын иче баран оголарын сүтәрен кебиспек аны буларга көмөлөс диен че оголар билен тура йөрелер көтөллөр кантан эре көрдөн ёжиктар бутун оголор бутун булан алабыт онна бу холовра кини туактагын бахарабыт манна олора мунна туга харага төгүрү кийин жүйүнүн ин бахарамарамыт кини арай туактары хоктары бит иннеле хоктары бит оны кантан эле көрдөм иннелерин сүтер биттен буламыт ийлем беребит онно бу күн сардагын ороккосе балыктар утуруктарын кынаттарын лавчаннарын ороккосе онтон үһүс токбутунан кийде ящик разноцветными листами манна ого мелкой моториката сенсориката толкуйдуур аяр жогору сайдар манна вопрос наркирети бу ристерен кайда краскалатын диет оны текин багарам бу манна туттаган пищевой краситель уксус одна бу тугунете эрихин ялбогор боллар эденер оны курдагын эбетер око угагын кыраты бухаранлаган Халгы барабыт бу магнитная доска. Манна көрөгү курду бу магнитная доска фона эма красканан уройданар. Эти бир фонна онна геройдары бар магниттактар. Манна араз историялар барта кийлерлер. Халгы кидде практические рекомендации по применению здоровье-сберегающих игр на занятиях для мелкой моторики рук. Манна то көрөгөт шнуровкалар кийделер, молниялар кийделер, мелкая моторика оғасайдарыгар арас көрің ойнуға кейділер. Халгы ванна кейді релаксационные упражнения. Манна бу көрігі күрдік аквалампа қалбонар, бу флешкалар болар, бу флешкатыр кейлер айылқа хуқтута, онна санатал музыкалар, оны кәне тәне хомусотерапия. Бу вандық әпчилилерге оғалар наға өрелер асыналар. Бу қосқа адаптацияланыр, оны түйіңі қонуқтағы оғалар күнайы ойну жарықтарға хылжалар. Бу қоспут үлетін опытығыр тіріғаран 2 тыгынча 10 сыл ақсынидыр республиканскай проблемный курсу детсапыт базатыр ыйтан турабыт. Бу курсу салайын ытта научный руководитель Новгородова Антонина Кентьевна. Манна улуспы детсаттыртын оғыдар обетін бәғыр көтуге үлелейіп педагогтар үлелерін оптын тарқаппыттыра 2 тыгынча 10 сыллаққа бу қос үлетін опытын білігінлерін бүтін Россияда перспективе конкурска каттаммыт лучшая здоровая сберегающая среда дошкольного образовательного учреждения, онна лучшая программа по адаптации дошкольного образовательного учреждения ден киномонация кенерер үхіс мейстері ылары сетіген. Бүтін Россиядағы 60 төгілін ұтылылар кырып ялта қорыққа педагогта сүлеттері кыттыны ылары сетеспеппет. 2 тыгынча сүрбе сылга бүтін Россиятағы здоровье сберегающая среда дошкольного образовательного учреждения ден научной методической статьялар конкурстарыгар бастакы местені ылары сетестебет. Бу үлебет опыта традиции инновации дошкольном образовании ден журнал 4 нөмірер бешеттенен тастым. Түмікпер әтеметі коллегалар бар. Уғияңа маннық қостерілері олыс надалақ, тухалақ, оғы дұрубетін тұссарыға, бөғір көтуге, оғы үйері көтекелерігер, бары өттінен сайдарыгар. Бағары мәті үләғатер сетихini дұрубияны. Бұл қомтығы дейін бағыбаларын. Спасибо Ульяне Петровне. Сейчас по социальному партнерству в открытом образовательном пространстве выступят Парфенова Татьяна Николаевна и Кривошапкина Мария Васильевна. Төкіннен обастабыллақ бөлімі тәрәңін кіттілақтыра.
Итер үеретер элебитигер бирге алтыгар партнердар бут биһэка төһүү күс бололдар. Ол курдук ханнык багарар үерек телтетигер болорун курдук биһэка олус наадалаах бастыкынан аттыр төрөппүттербит бололдар. Мантаханан нехелекпитигер арас түмсүүлер, сообществолар лилилер, ол түмсүүлер гытта ыкса стимнактык, буланнактык бирге өлелибит. Социальный партнерство лета биһиге хуяңа 2010 сылттан сылыпу мединститутун кытта договардахан оголор бутун манна местетигер келен арас тахымнаах барастар көрбүттере. Анализ сылан оголор диагностарын бахаран тугунан кайда камтииллерин эппиттере. Онтон сагаламмыта арас терилтелер кытта ситимнээхтик үлелээхин. Колобура олонко педагогиятынан үлелир ухуяннар арылык устук тиен үерак ситимигер бары түмсәммит сәдип технологиянан үлелибит. Бу ситимге чорапчылууттан соғытақ ухуян болабыт. Сәдип тиен сәдиптәхин, сабагалаахын, ырыңалан, өтө көрөһүнү аттыылар. Сылын ақсын арылык устук сайынгы кыһытөлөлүр. Манна бәйе-бәйебитин кытта оопу түллестебит, олонко жары киэһэтигер түмсэбит. Он тәңе сыл устата арылык устук арас семинардары гытар, ол курдук жорантип сурнаалы кытта сибәстәхті күлелер, оны тааттаға, катаска, оны тәңе бәйбит базабытыгар семинардарга, научный конференцияларга көктәхті кыттабыт. 2009 сылга чорапчатағы физкультура онна спорт институтын кытта договардахан бирге өлелибит. Педагогическая наука кандидата декан Макарова Татьяна Алексеевна Солотталақ ағағас әйге сетиме үйерек кластера осколыннағы үйеректәйін салатын кытта сетимнәқтік үлелі хиджабыт. Онна ара семинардар, научной практической конференциялар ытыллалар. Бир самый сүрін оннан адалақ партнер бутынан ухуямдыгар болар оскола. Преемственный сайдаргар үс қайысқан үлелебит. Ол курдук методическая үле, төрөппүтү онна оны кыттөле. Методическая үлеға осколаға онна хуяңа ара семинар практикумнар, алын сүйек оскола чуталларгар оны итәчилерге, осколаға саңа кирбет оғыларга адаптацияны чүйдік ағыларгар психологическай көмөлер ытыллалар. Очуталлар хуяңа жаллар бәлемнени бөлөкка жарыктары көрөллөр. Бәйләре мие жарык ыталлар. Онна киддахтарына итәчилер осколаға урокка жаллар. Сылын айы сахын осколаны кытта билсеhe тария бәлемнени бөлөк оғыларгар өрөбүл күннағы үйректер териллерлер. Төрөппүтү кыттылага төрөппүт муньяктара консультациялар ахага сан күннәрә ога төрөппүтүн кытта осколага хаджыта. Оғыны кыттылага адаптацияны сөпкө барылара, учуталларын кытта билсеhi осколага ытыллар араз жахалларга кыттыны ылы. Оны теңе сардаңалаға артық консультационный пуна Екатерина Александровна Чесигнарова атынан олықтағы балығын кытта оғылар бұд. Чеген доробиялақ болаларын тұғығар прививкалары, обследованиялары, оны теңе әдер онна оға күйтериелерге сүбелері лабыд. Олықтағы библиотекаға экскурсиялар, арас темалар жарықтар, мастер-класстар, үгес болбуд, төрүт тыл күнә оға кенегетін неделеті, кенеге доғыр бүттен букроссин. Сетим сынялан кейнин кытта бир сананын ыксахетимнәхті күлелебит, ол күрдік арас конкурстар, концерттар, выставкалар, оны теңе үгеске көбілуйбыт, оға таланын арыяр конкурс бұд күн кырпақтара, отчоттур консербит, нүргуғын мәлде тылдар. Оғыну патриотическай тыннақ үйретер сылттан көхіріллүйбіт музейгар экскурсияларға хыджабыт, жарықтары дәриебіт. Инники әппетім күрдік қаспирди үйерек тәрілтетін сүрін партнерденнен болалар дегерген төрөппіттер. Нехелекке бар арас түмсүүлері ол күрдік далбар ие түмсүүті, көмөл аға түмсүүті, алгыс әбә түмсүүті, оны сәркен әхә түмсүүті. Бу түмсүүлері түмәммит көмілік тула олық ден проект оңарбықпыт. Салғы проект тұхынан кепсияға Мария Васильевна. Бұл қомтығы дейін бағылғаларын. Реализация проекта по совместному воспитанию детей «Көмілік Тулалах». Кривошапкина Мария Васильевна, воспитатель высшей категории. Түтүү күнүнен. Билиңи сайдылах олох бутугар эдер көлүөнэ онна өбүгө ситиме олус бөлтөөтө. Оҕону ити майгыта тосту уларыйда. Төрүк ытык жоңболоргуттан бар майгыбыт сүттэ. Дикергенге оҕоҕо кырар дагаттан төрүт саха кутун сүрүн иңерен чөл өйдөх санаалах, эт хаан өттүнен сайдылах, сер майгы өттүнен итилэх, аяр жоғуттах,
талба талааннаах, төрөбүт тылын, культуратын, дойдутун ытыктыр, мен сахабын ден кен тутта аттыр кихини итияхтаахпыт. Хас билди жекерген бэйдин холобурунан бэйда дебилбетнен оҕону иитиге үтүө өрүттердээх, онна үгэстердээх. Ону барытын бирге ситимнен бу саңа сайдылаах үйаға олоққа барат түнен бэлэмнээх, кихили-кихини иитер сорук турар. Ол инектен биһиги уһуяаммыт төрөппүттерин түмэр сылтан көмүлүк тула олох прае күлэлиит. Көмүлүк оһох сахан ороодун олоҕор жаһаҕар туспа суолталаах оруоллаах. Көмүлүк сылыттар, сырдатар, аһатар, таҕыннарар, арчылыыр, араңаччылыыр, ырастыыр, үлэлеттер оруоллаах. Барайакпыт сыала өбүгө үгэһиннэҥүө кихили-кихини иити. Соруктарынан болаллар, жекерген жарыгын, сатабылын утумнааһыны үөрэти, түмү, кыыс уол уратыларын жаһалларын ыйты, жекерген түһүлгэтэ көрсүһүүнү терии. Күүтүллэр түмүктэр, олоққа бэлэмнээх кихини иити, төмсүүлэр бииситингэ кириилэрин ситиһии. Үлэбит түөрт хайысқаан ытыллар, бастығы хайысқатынан болар куалаан иити. Далбар ие түмсүүтэ. Манна керени керахсэ, бейни көрүнүү, чэн сибекки, тутта хатта сылжы, минигэстик астыаққа, иелер келер оғылорга мастер-класстары ыталлар. Алгыс эбэ түмсүүтэ, эбээлер бит кыттыылаах, төрүт ас тухатын билиһиннереллер, онна оғылорга алан амсаталлар. Көмүлүк мини музей терьеллер, сүйтүкчэн диэн, бу манна кыргыттарга иис манныга хаддыыларын билиһиннереллер. Көмөл аға төмсүү. Мен ағам курдук болуам, быстапкалар, ураты жарықтаах ағалар келен, жахаллары ыталлар, чергел аға сылын айы ытыллар, уян ағалары кыттыылаах спортивнай күрәхтәхи ытыллар. Сәркен хә төмсүүтэ. Қабан ис сахалы остол ойнуларын оңоран ағалан билиһиннереллер, оғолору кытта тәңгә ойнулар. Ойняталлар. Кәпсәтех сәләһех, сер тон туһунан сихили кәпсиллер, тәлгәһә, үленен ити. Эһээлер сиеннерин кытта күджә хоңорон, оҕолор хаар күджән көмөлөһөллөр. Дойдум мені қатылы. Бу хайысқаға уолаттарга уолан ағы, төрәбі дойдуларын туһунан коһан ағытын күрәг агытыллар, экскурсиялар. Оны таһанан дойдум киен туттар жоно дықылат ағытын күрәгә. Дойдум мені қатылы напольнай оñугут кытта билсен оñуллар. Сатабыл күлүмэ, чеканканан үле. Жекерген түһүлгетеген хайысқаға бу проекти хинен лейир бир хайысқа бу жекерген түһүлгетен үлетен булаанын кылгастык билиһиннер. Үлебит 9 ыйга ола бетер 9 түһүлгенен аян болар. Балаян ыйгар жекерген түһүлгете остол оñутун билиһиннери. Манайгы түһүлгега илля жекергенин аттарынан аттан бу ого бэдэ фотокалла шогорон кепсир. Алтыны ыйга 2 түһүлге өркөнөй өс кохоннорун үөрети. Хетинниге үһүс түһүлгега саха ихиттере. Саха ихиттерин туһунан кохоннору үөрети. Ақсыны ыйга 4 түһүлгега сахаха. Асараахын амсаты астаахын. 90 ыйга 5 түһүлгега уолого туттар мала сала. Агалар келеннер туттар малы билиһиннереллер. Олуньюга 6 түһүлгега сахан күйдөн хамсыныларын билиһиннери үөрети. Колун тутарга 7 түһүлгега саха таңаха. Иске туттулар маллар билиһиннери, монна баттах кергелин оңору. Мусустарга ақсас түһүлгега оһуор ойу. Трафариетынан оһуор түһэрэн холон оллар. Ым ыйыгар 9 түһүлгега мен сахабын диэн оҕо ыһыагын териен ыйтабыт. Наука этеринен оҕону кини исиһинээҕэ кэмиттэн кичэллээхтик, мындырдан итиллиэхтээх, истиң сыһыан, иһирэх кэпсэти, санаатын табыы, сүбэ, ханнык бағарар оҕо үчүгэй киһи буолалаатаргар улахан оруоллаахтар. Бу ыытыллар жаһаллар эрдэттен кэпсэтиллэн, булааннаахтык ыытыллаллара табыгастааға, уонна көжүүстээҕэ көһүннэ. Биһиги киһи бэйэтин кэмин олоҕун кытта тэҥҥэ, сөп түбэһэн олоруохтаах, курук сайда тура олоққа сатаан олора үөрэнияхтээхпит. Оҕолору бу тетимгэ сөп түбэһэр гына иитиэхтээхпит, оны төһө кыалларына кинилэргэ көмө болуохтаахпыт. Билиген иелер бит кыттыылаах мастер-классы көрөргүтүгер барабыт. Биреме ыгымынан мастер-классы
тоқтотобут, оны билигин тылы беребит, Барашкова Дарья Николаевна кини төрөппүтү кытта өлө үгестерин билиһиндер яга. Өтө күннен Жекергенге оғы төрүрэ улахан жау. Тоғы дедіққа оғы инники кескил, уджору, утуму салғатчы. Биһиги өбүгелер бүт оғы ититигер улахан солта уран, кырачан кейіне истеңнек таптан көрөн истен олус кахаллан улаатыныраллара. Биһиги хатлытағын үргүхін оғуян оғы ититигер төрөппүтү кытта утумнақты күлелейбит. Үтө үгестері тутухабыт. Ол курдук сыллата ытыллар жахаллара арас тәрәхінері ыйдарынан буланнан ыйтабыт. Өрөк жыла сағланыдығар балағын егер, көміс көхін аралжыты бөліқтірінен, оны таханан оғыру тахаттан оңғықтар, муляштар, аты әрген жарбанката ұйдылар. Манна бары төрөпіттер біт оғыз көқтіқтік күтталлар, бай фантазияларынан сақтырылыр. Алтынне ұйға сылын ақсын экалята, айылғаны қарыстатчылар кәккелергер керегіне ұйдылар. Манна икулахан бөлі хоғылары сері туыму ағын керелер. Бұ тәрәхінге төрөпіттер оғылары костюмлерин тигеллер, халтыстарын белемнейлер. Маны таханан оғуян үрден конкурс ытыллар. Экалята наши друзья ден. Остория геройдарын оңыру. Бу конкурс сылынан болар. Оғыну айылғаға, тулалыр әйгеға қарыстывыллақ сығыңы ити. Аяр жоғырдарын сайынлары, таланнақ оғылыру, төрөппүттері арыйы. Оңғық талбыт материалтан арасын манан оңғылар. Буйга андай дүрдінен музыка күнігерін Аллах оғуян ехінен төрөппүттер иккардыларығар бәйә элитінен музыкальный инструмені оңыруға конкурс ұйтылар. Выставка тәрелер. Сылынан болар төрөппүттері оғуян үлетігер сығыры, аяр жоғырдарын арыйы болар. Сәтінне ұйығар нөргіғын оғуян ехінен ұтылар ие декадатығар аналлах. Урыйдуғын иені мастер-кластар болалар. Сыла ие таланыгар сүгүрүйү, кенинен кен тутту, ухуян идер өретер-өретигер төрөппүттери сыгыры. Оны таханан иебинен үйтүкчүбүт выставка конкурса болар. Сетинни ый өссө баянай ыя. Бу ыйга сыллада эми арас аралжытыйлар, күрәхтехилер, ар тайга белага, о агам булттан келле фотовыставкалар болалар. Манна булчут агалар, эһэлер, булкан Аллах туттар маллара, саллара, бұл серин туумун туһунан оҕолорго кепсииллер көрдөрөллөр. Бу ыйга сылын ахсын ухуян хинен чөмчүк саас аагылара доколад аагыта болар. Манна ухуян бары итилләчиләре кыттыыны ылаллар. Темаларын оҕо төрөппүтүнен талан ылан көрдөрөр материалын белемнен ситимнäхтик кепсээһине ис кохоннарыйда кетен көрүүнү жинчиини ыппыта сыналанар. Сахасирин бастаки президента Михаил Ефимович Николаев рисуем вместе проект черчетинен олонко мен карахпынан ургуй конкурса ытыллар. Кыттаатчыларынан болалар угуян итилләчиләре, бары төрөппүттере, үлэхеттере. Сыла нороппут сүдө байыгар олонкого интереги тарды, керахсабили ытыктабылы эңери, сүгүрүүнү күһүрдү ургуйдур онна аяр жогору сайынлары. Ақсыне ыйга уһуян ихинен бөлөхтөриккардыларгар ыдыллар саңа жыллағы фантазия, жетахын кергети, анаммыт территорияны бәйе бағарарынан арас, қар, муз, мас аңғықтырынан кергети, темалақ сюжеттақ болары бихиренер. Оны таханан бөлөхтөрүнен арас оңғық конкурстары ыдыллалар, манна төрөппүттер сыллада бары көхтөөх кыттыыны ылаллар. Тоқсынню таңқа ыя, бу ыйга өбүгелер бүт оңюлара ден оғыларга остол оңюларын билхиннери, спортивнай күрәхтери ыты болар. Бу тәрәхіңе алгыс әбәт үмсүйте онна әхәлер бүт кыттыыны ылаллар. Маны таханан алын сүхөөх оскола өрнәтчілергер онна улахан бөлөх оғыларгар Остория аптақ кехәтә Остория аян кәпсәһіне конкурсыллада ыдыллар. Тәриячинен йоргуһун хуян болар. Сыла оға аян кепсир жоғырын сайынлары, жона негер толлубакка кепсирин ситихи, төрөппүт оғытын кытары Астория аяр, бәйте белемнер туханар көмө материаллах болунсып. Олунню ыйыгар иетыл күнігер аналлах, үөрэ жөрөдөр ғаммут үчүгейін бағахын, оған ағытын конкурса ытыллар. Бу конкурска төрөппүт әме оғаны бәйте талан оғытын белемнен кытыннарар.
Аға дойду ну көміскәтчергер күнлергерен Аллах бөлөктөр иккердилергер ағам, әһем, онна, бәйем спортивнай күрәктәһи ытыллар. Маны таһанан оһуян агаларын иккердилергер шахмат күрәктәһиде үтө үгес болан ытыллар. Кулун тутары ыйга андайду жакталларын күнүгерен Аллах ием, әбәм, онна, бәйем үскөлөнө конкурсы ытыллар. Маны таһанан оһуян бөлөктөрүн иккердигер алгыстаах камсаны этнофитнес, саха үңкүүтүн камсаныларынан эти сини эрчии күрәгә ытыллар. Саха төрүтүн сыылынан болар, төрүт саха үңкүүтүн камсаныларын сөргүтүү, жоңлу сәргеға даргаты, доробияны тупсары, жер олого тутуһу болар. Кыттаачыларынан уһуян 5 бөлөгөн бары иелерем. Мусустарыйга неделя детской книжки сыллата ытыллар. Манна бу кроссинг оолар жедерттен киниге алан атыстахыта болар. Ону таһанан төрөппүттер битигер кинигете белахта акция үтө үгүскө кубулуйда. Жергел ага бөлөхтөрүнөн агалар күрәктәһиләре ытыллар. Мусустарыйга ага күнүгер түбәһеннәрен 5 бөлөг агалара кытталлар. Кассылахсын нюргуһун бирахынниге белетибит. Нюргуһун күнә оңғық выставката. Мин онна нюргуһун фотовыставка, нюргуһун туһунан қоһон айытын конкурстара төрөппүттерге ытыллаллар. Ыам ыйгар күн кырпахтара оҕоталааннар ер конкурс уһуян иһинен ытыллар. Төрөппүт онна идәчче бирге үлелер условияларын терии өйөһүн. Же кэрген күнүгер аналлах декадага мама, папа и я спортивная семья күрәк болар. Манна мел бөлөхтөрүнөн же кэргеннен кытталлар. Чыйчаактары харыстыгын акция әме үтө үгәскә кубулуйда. Ого төрөппүтүн кытары чыйчаактарга кормушка оңороннор доробия ыллыгар агаланнар ийыллар, оголор өрүүлөрүн үксетеллер. Ыамый бытын ыгыгынан төмүктүүбүт, ыгыгы бэһэнен жекергенге аналлаах элбэх күрәхтер ытыллаллар. Биги төрөппүттер бит сайдар эгебит топсаргар, жарыкка туттуллар арас дидактический материал оңорутугар, сүрдэх улахан көмөнү оңороллар. Бу барыда оғыны ийтер үөретер үлаға көғілір. Төрөппүттер бит оғыларыгар анан айбыт қоғанларын, осторияларын түмен құмурыннюк оңордубут. Төрөппүт онна ийтәтчі оғыны итиге бир сетимге кирен үреләхімметігер төрөппүті күттөліні сөптәқтік тәрейі улахан ороллах. Білігін салғы ағалар кытары өлені кепсияға Анна Тарасовна Филиппова. Үтө күнүнен бу иннене эһиги көмүлөк тула олох барайак үлетин билсибиккит. Мен тоқтоғым чиргел ага түмсүтүн үлетигер. Эр киһи эрэлбит, уолого кескилбит. Буна халаган ис коханна өс кохана. Биһи кескиллер битин кайда иитен такаян тахарабыттан дойдутун жонун көмүскүр караанныр карахыяр киһи тахсыакта. Кандыктан эһилекке боларын курдук. Биһиге уһуяаммытыгар иитээччи барата жактар. Онтан бөлөкка баайыр үтте уол болаатчым. Бу жактар кияха ырахан, онна бии аңарта сия олары элбээбиттере буолар. Мантан толкуй ылан агалары кыттары үлебин ураты жарыттаах агалар эһэлер ден бөлөгүм эһинен ыйынан жахыл ыттыран үлебин сагалаабытым. Оголор да агалар да нахастынан кыхтаахтык кытталларам. Бу бастакы бөлөгүм агалар эте кэтэн көрдөкка агалар ого икитер сотча кыхамба курдуктар наха элбэхтик ийете билер, ийетеп бите. Ого агатын көрөн туран маамын не жебите батта жир. Орут ага эһэ этере биһиэхэ сокуон этеди. Тохоманнык болла ден алампа айымныларын ырытан алампа агалара онна билеңе кем агалара ден үлебин теңнебин оңорбутум. Теңнебилбер коратчыт кепсәнтен ылжа ола оһун стапаны, олоң айнюта драматтан ойпан онна жажаңы жаким утарымайкыларын, жажаңы жакып драматтан жажаңы жакып ырытылындылар. Аныгы үйағатыгар түйет ағаны тәннән көрдім. Икки үйағатын тәннән көрдім, бұлыр аға же туллар тутаға әлден әтерлері сөпебі. Оттабатағына мастабатағына бұл емерестерлер. Оғытын бар бұйын көтіқті да батығындыра сылчан өрәппітінен барар. Онтан билигин кайдагай барата белем. Олиһин уунүржагай олаттырлаатан эреллер. Төрүт аспытын ахаппаппыт, ахабат ого сенете соох болар. Сенете соох ого тугу кыайар котор. Үксүгөр ыйтаачылар маны тәндәңгенен тугу туханагын итчен.
үләгәр кайдак туттаган эйтен. Бу тәңне билбин агаларга топ, соо айнылары, төгөрү астолары ыйтан мөккөр тахаран үләгә көгөлүбүн. Бәйбитигер чугахатабын, уян үләтигер тартабын. Биһиги уолу кыыһы аналарынан ити программанан үләлибит. О курдук гендерне итиге бәйәбит ветеран методисттарбыт Николаева Елена Николаевна, Иванова Елена Михайловна чөмчүк саас программаларын туттабыт. Бу үләбитигер истибикке курдук арылы кустук үерек сетимер киреммет олонко баатура, уанна кота ден теманан салкы үләли сылжабыт. Ағылар сен бир кәлбәттер кыттыбаттар ден сәпсіхан қалар сатаммат. Кенелері оға ететер чугахатар сылтан оямы тихинен чергел аға төмсүйтін тәріммеппет, төрөппіті кытта үліға көжістәк болды. Манна оямыт ағаларын ұрытан көрдіққа үксілері үйераққа барбатақ оскуаланан гүпітуынан бүппет нәхелек қаларан қабы бәйбет оғылар бұт үтчаттар бұт әбіттер. Бұл ағалар бұт саға төріт жарығын тұтан оларар тұру баны үләхет жамып болалар. Төмсүйбіт үләтін бұланын ағалар әхәлер төрүт жарықтара ден арарды бұд. Ағалар бұтығар ұтылдар тәрәхінері оны үгәстері көріғыд. Манны тоқтан кәпсияғым мұз ұстарайка аға күнігер анан сылын айы ұтылдар үгәспет бұйыл 6 сыла болар жергел аға көріғам. Аласпыт көлігер ұтылдар 5 бөліқтен 4 аға кыттар. Онда олақан бөліқ олаттары кытталдар. Күйбік бөліқ көхіріне сылчар кубағынан ағырадыланыр. Ағым әхәм онна мен бәйім. Үс көліні күріға бұ күріқ қаян да спортивне болбат. Жоғырдара таланлара манна көстер. Білінге балығыняға онлайн ұйтарқа сөптәқ дейсі аныбын. Бұ ұраты, бір ұраты жағыл бұтынан бейеға болар, сағмат күріға болар. Бұ бейін әхелек сағмаққа күштәқ бүт. Габрий Николаевич Аммосап күштәқ тренер үлілән аспыта бейге ағалар бұтығар көстер. Әрдәттен ким келерін білсен, ұңырсын, ойну кәләлері бит. Bir самай сәңәрәр жағалара бұ болдым. Маннық жағалары ұйы сылы бұға сылжыбыт аға ұңыртаққа иннегіға соқ кәлер, кәнеке осколаға да бартағына сылжы веренәлері бит. Бұ маннық жағаларға оға қатынан кен тұттар, обасты веренер, аға аптырдыға түрдір, ағаны оғытығыр, жақчы чуғатыға тердер. Жек әрген қағанда бараммат түбіктәқ олығыр, әркеі күйе оға, көдәға, ыллықтақ өйі көға мәлжетін нады. Кехері барыда жігнәқ аға болбат, оғылырын кығылан еппет, ажас кығыл оғыртағаттан, кене ұратылақ меннеге сытын сымарын әт мұнынан сыдыр қабыт. Кенені кехе қаран орбыт, оға кығалқата ден тұғын қандығын тұспәйтін әтінен қандан сетері бербет. Әркеі жігнәқ аға ден үрдік аты сүгін сөп. Балқомтауы дейін бағыбаларын. Да, время поджимает. Вот, к сожалению, нас попросили закончить в 12:45. Сейчас у нас осталось одно выступление. Логопедический стол «Алма» как эффективное средство в коррекционной работе ДОУ. Выступит Павлова Айталина Николаевна, учитель-логопед нашего детского сада. Пожалуйста. Убастабыллах коллегалар, стажердар. Мен атым Павлова Айталина Николаевна Нюргухуну хуяңа логопед учителынан 2 сылбын өлелейбін. Бүгін капсир темам логомения логопедическая остол онна алма ден остолға сығырылығыт программа. Быйыл биги хуямыт логопунугар ана логопедическая остол ылыммыппыт. Бу остол кинетическая комақтақ, серкелелек, логомассаж оңорга аналлах тірілердәк. Манна кирер суджок мәчек, чуда мәчек массажер, тылы ырастыр массажер, массажнай ролик, массажнай ütülüктер. Ону таханан жарыкка туттарга аналлах дидактическай карточкалар остол онюлара баалар. Арас темаларга анал сорудақтақ, тетараттардақ, кинегелердақ, дорғаны турорарга аналлах логопедическай зондалардақ. Остолбу 4 интерактивнай онюлақ, бу онюлары туханан жарыкка оға тылын толкуйдур истер өйгө тутар жоғырын болғымтотын ағырга сотурга үйөрүйяған сайыннары үләті барар. Ону таханан бу программа английскай тылы әмей үйөретекқа сөп. Бастығы оню бөліға интерактив ден. Манна рас темаларынан оғуын көрін оню кейрер, бу онюлар нөңе оға өйе тыла көрір істер жоғыра болғымтата сайдар. Онюлар үс сәтті хастақ оғылырған алақтар,
Манна экраны икки түйет гына арарын баранкас доғыны тәңға жарықты қоnya тұққасып. Бу программа манны курдук оңюлар баллар. Ақсан, геометрическай быһылар, иделер киһи тутула, тылы сүйек қарары, раскраска, творческой мастерской, уругуй, ону таһынан оҕо билитин береберкелик тестер баллар. Икки соню ажвариум ден. Манна оҕо хартыналары краскалаан телиннерер бу оңю икки кайсханнан арахсар, аптақты у сарскылата. Оҕо манна сөбүләбит героин талан бар оюна өтүгүннерен арас краскалын сö, әбетер бәйте толкуйдан аян краскалыр. Манна оҕо толкуйдур аяр жоғура сайдар, онна өңү арарарга үөренер. Үһүс оңю, 5 ары диэн. Бу квест оңю болар, манна оңюта биременнен барар, онон кыра биреме ehigер оҕо сорудахтары толор охсуохтаах. Төрдүс оңю бөлөҕө лого асарти диэн манна отут оңю киирер. Хас бидде оңюга сюжеттаах бу оҕо болгомтотун тутарга көмөлөһөр. Оңю 5 хайысханнан арахсар. Бастагы бөлөг оңюлар оҕо сөпкө тыынарга туханнаахтар. Иккис бөлөг оҕо ырыргатар доргооннорун турарга көмөлөһөр оңюлар. Үһүс бөлөг доргоону сөпкө истиге тылы сүйек касатаан арарыга аналлаах оңюлар. Төрдүс бөлөг оңюлар ситимнаах саңны сайыннарыга анаммыттар. 5 бөлөг оңюлар моторика сайдыытыгар туханнаахтар. Спасибо, Айталине Николаевне. На этом у нас все. Вот рекомендуем приобрести такой стол, логопедический стол Алма. Так, и время у нас вышло. Завтра у нас заключительный день. С опытом работы поделится Центр развития ребенка, детский сад «Улыбка» и круглый стол с Татьяной Алексеевной Макаровой. Так, и просим заполнить дневники и посетить наш сайт. До скорой встречи. Спасибо всем. До свидания. До свидания.